Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak ambo sadonyo, malam ko kami tim Bagurau Corona. Kami minta maaf sabalumnyo, dunsanak. Rencana memang hari Sabtu kito ka bagurau. Tapi tadi sore kami baniaik untuak manggalang donasi untuak dunsanak kito, seniman tradisi nan kini badomisili di Jakarta. Baliau ko barasal dari Solok, labiah akrab kito imbau baliau jo Uda Eri Guru. Nah, dunsanak, malam ko sabana baniaik untuak manggalang donasi untuak baliau. Baliau seniman tradisi, salamo ko manetap di Jakarta, tapi untuang tak dapek diraiah, malang tak dapek ditulak. Sudah magrib tadi, baliau bapulang ka rahmatullah. Rahmatullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan Uda Eri Guru diterima di sisi Allah, keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan menghadapi cobaan ko. Dunsanak, malam kini kami buka khusus Saluang jo Rabab nan manyampaikan ibo ati untuak uda kami nan lah pai, Uda Eri Guru di Jakarta sinan. Dan kami baniaik dana ko malam ko bagi dunsanak nan ingin donasi sarupo biaso, silahkan sajo ka nomor rekening, insya Allah kami akan sampaikan ka ahli waris. Dan sabananyo, iko lah izin dari keluarga kami manyalanggarakan iko. Jan lupo like, share, dunsanak, bia dunsanak kito nan ado di Indonesia maupun di rantau bisa mandanga kaba nangko. Dan mudah-mudahan donasi bisa takumpua untuak maringankan saketek banyak baban jo Uda Eri Guru, seniman tradisional Minangkabau nan bapulang tadi sudah magrib. Like, share ka grup-grup urang Minang, dan sabalumnyo kami ucapkan tarimo kasih banyak ka Gusni Marnina di Jakarta, nan lah mangirim donasi sabanyak 100.000. Insya Allah, malam nangko akan kito sumbangkan dana ko sapanuahnyo kapado ahli waris almarhum. Dan sabalum itu juo ambo mangucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tadi malam pun lah berpulang ka rahmatullah Ibu Nurbaini, guru SMKI, guru tari, yang tadi lah dikubua di Padang Panjang. Yang dari Jambi, tarimo kasih banyak lah hadir di siko. Tarimo kasih banyak, niaik ati mungkin dana ko bisa mambantu parawatan baliau, tapi yo baitu tadi dunsanak, janjian baliau lah sampai pulo. Tadi sudah magrib, Uda Eri Guru dipanggia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami persilakan dunsanak untuak mangirimkan donasinyo. Dan kini, kondisi sarupo kini memang awak serba sulit, tapi apo buliah buat, saketek kami jadikan lauik, satitiak kami jadikan lauik, dunsanak. Silakan bakirim dunsanak ka nomor rekening nan ambo tulis di ateh. Mudah-mudahan iko manjadi ibadah untuak awak basamo. Silakan. Tapi kambali kami ingatkan dunsanak, tetap jago kesehatan. Kok kalua, ndak usah kalua bana, pakai masker. Basamo ambo kini ado Mak San, jo rababnyo, ado Tek Lis, ado adiak ambo Asro di siko. Iko bantuak kepedulian kami terhadap seniman-seniman tradisi Ranah Minang. Mohon bantu dunsanak, share, like, dan kami tunggu donasi dunsanak. Baiko caro awak basamo-samo di Ranah Minang, saketek sajo dunsanak badonasi, insya Allah itu manjadi amal ibadah awak, tabungan awak di akhirat dunsanak. Putalah rabab tu, dendang tu, Nilis, malam ko iyo agak baibo ati saketek. Dunsanak ambo, silakan sajo. Nan di rantau, nan di rumah, wak barabab samalam nangko. Hai, assalamualaikum kami ucapkan jo bismillah, dendang dimulai. Samo badoa jo basyukur pado Tuhan, basalawat kito pado Nabi rang banyak. Oh, sairiang lah balam jo barabah, balam balu barabah mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Oh, salam taunjuak ka nan tuo, sambah taserak ka nan rami rang banyak. Oh, manolah andai tolan, di mano sajo kini barado. Oh, ikolah kaba buruak bambauan, samo badoa samalam ko rang banyak. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah pai atau bapulang duo urang guru kito. Oh, nan banamo iyo patamo Buk Bai nan ado di Kota Padang, kaduo Pak Eri Guru urang imbauan nan ado di Tanah Jauah. Oh, dulu lah guru, kini guru juo, alah pindahnyo ka Tanah Jawa, samo badoa bae samalam ko. Untuang baliau dilatakan di sisi Allah. Amin. ya Rabbal Alamin. Oi, bumi ndak sanang, padi ndak manjadi, buah ndak kambang, nagari rami. Oh, nan ditinggakan baumua panjang, murah rasaki, tolong ibadat ka Tuhan, tali batali rang banyak, ai. Oh, anak lah urang di ujuang tanjuang, tangah ari pai ka pasa, kalau dunsanak. Oh, nan banang kanduang usah bamanuang-manuang di, eh. Oh, samo mamintak pado Tuhan, samo basyukur kito malam kini, mamintak kapado Handai Tolan. Oh, salamat jalan guru kami. Oh, tarimo kasih Pak Eri banyak-banyak. Tarimo kasih Buk Bai kami ucapkan, sagalo nan diagiahkan kami ado manfaatnyo, baitu pulo untuak bapak jo ibu nan tadahulu. Untuak manjadi sitawa jo sidingin ilimu nan diagiahkan pado kami, Pak, eh. Yo, dunsanak ambo sadonyo, salamaik malam, yang alah tibo malam nangko. Acara ko sabana mandadak, dunsanak. Sabana dari sore tadi kami baniaik untuak manggalang donasi untuak Uda Eri Guru yang di Jakarta. Baliau kebetulan menderita sakik. Lah pernah dirawat 10 hari di Jakarta. Pendarahan di otak belakang, yo, di ateh stroke lah, dunsanak. Dan baniaik manggalang donasi untuak meringankan beban baliau, tapi malang ndak dapek kito tulak. Malam ko sudah magrib, baliau bapulang ka rahmatullah. Jadi kami galang donasi ko untuak meringankan beban keluarga baliau. Dan jadi kami persilakan dunsanak untuak manyumbangkan dananyo di rekening ambo nan lah ambo buek di sinan. Bantu Simon-Simon kalau lai manonton untuak share donasi ko. Donasi ko ambo kirimkan beko lansuang ka ahli waris, anak dari Pak Eri Guru. Baliau seorang seniman tradisi nan berdomisili di Jakarta. Dan baliau itu pun banyak memberikan sumbangsih terhadap perkembangan kesenian tradisi di Minangkabau. Baliau punyo kemampuan mambuek saluang, mambuek bansi, dan itulah dipasarkan, bahkan dunia mungkin lah mamahaminyo. Dan ikolah bantuak sumbangsih kito terhadap seniman-seniman tradisi Minangkabau. Malam Taufik, dan kami undang dunsanak untuk mengirimkan donasinyo. Donasi ko, dan sabalumnyo kami ucapkan terima kasih banyak untuk Gusni Marlina Jakarta lah mengirimkan donasi sebanyak 100 ribu. Revandras, kami angkatan 83 jurusan Karawitan ASKI sangat berduka. Terima kasih banyak, Pak Ref. Yang lain silakan kirim donasinyo ka rekening ambo. Insya Allah kami kirimkan donasi ko kepada keluarga. Kini keluarga maningga tadi sudah magrib, almarhum maningga sudah magrib, dan kini, insya Allah besok akan dikebumikan. Jadi dunsanak mohon di-share video ko, Di-like, di-share ka banyak grup-grup urang Minang. Mudah-mudahan apo nan awak berikan malam ko bisa mambantu keluarga, meringankan beban beliau. Dan terima kasih banyak kapado dunsanak nan lah manonton, nan lah mambarikan donasi. Iki Zainab, semoga amal ibadah ibu diterima sisi Allah. Iko untuak Buk Bai juo, Buk Bai tadi malam lah pai maninggaan kito sadonyo. Hari ko pun ternyata salah seorang seniman tradisi Minangkabau yang berdomisili di Jakarta, Uda Edi Guru, pun maninggaan kito sudah magrib. Jadi untuak dunsanak, malam ko kami indak sekedar bagurau, tapi manggalang donasi. Dan donasi ko akan kami sampaikan kepada ahli waris Uda, almarhum Uda Guru Eri nan di Jakarta. Mohon di-share dunsanak, mungkin ndak banyak bisa kami perbuat, tapi sarupo iko lah bisa kami perbuat. Sekecil apapun donasi, insya Allah akan menjadi ibadah untuk kita semua. Kamumu di dalam samak onde amak, ditabang pukua 1, ditabang urang pukua 1. Indak dapek bakato awak dek mamak, kandak Allah nan balaku, kandak Allah nan balaku. Dunsanak sadonyo, malam ko agak babeda, memang acara ko agak takaja, awak agak banyak maratok, tapi dunsanak kami persilakan lo untuk ma-request lagu malam ko. Niat ati malam ko untuk manggalang donasi untuk salah seorang seniman tradisi Minangkabau nan berdomisili di Padang, Uda Eri Guru. Baliau pernah kuliah di ASKI Padang Panjang, pernah menjadi guru di SMKI. Tadi sudah magrib, awalnyo kami maambiak acara ko untuk manggalang donasi karena beliau butuh perawatan, tapi malang ndak dapek waktu tulak, dunsanak. Sudah magrib tadi, beliau pergi meninggalkan kito sadonyo. Mudah-mudahan almarhum diterimo di sisinyo dan keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan. Selamat malam, Uda Zul Sinun Sepalalah, Mamet Salasov, Kamal, selamat malam sadonyo. Mohon di-share ka grup-grup Minang Nan Ado, dunsanak. Kito kumpuakan donasi malam ko untuk almarhum, untuk keluarga almarhum, karena malam ko masih disemayamkan di rumah duka di Jakarta. Mudah-mudahan iko bisa manambah bentuk kebersamaan kito sadonyo. Tak dunsanak, silakan sajo request lagu-lagu nan dunsanak nio malam ko, sambia kito mandoakan supayo almarhum diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hanyo iko bantuaknyo dunsanak nan bisa kami persembahkan. Dan mudah-mudahan malam ko banyak donasi, awak bisa meringankan sedikit banyaknyo beban keluarga dunsanak. Karena memang kehidupan samo-samo susah awak sabananyo. Tapi kalau bahu-mambahu, lah ka pasti, insya Allah ko ringan sadonyo. Kan iyo, Asro? Suai. Disapo lah di siko, Cek? Ah, sapo lah, Asro? Disapo untuak Pak Agus di Padang Panjang yang malambaikan tangan. Yop. Malam kini kito agak baratok, ribut untuak almarhum seniman kito di Jawa, ya, Da Jon? Iyo, di Jawa. Pak Eri Guru, beliau seniman tradisi di rantau. Niat ati tadi, Pak, Da Jon, kito untuak pengobatan beliau, ya? Iyo, untuak pengobatan beliau. Sebetulnya dari tadi siang awak lah dapek kabar dari Uda Iwan Altajaru. Dan baniat malam ko untuak mandonasi, untuak meringankan biaya perawatan beliau. Tapi malang ndak dapek bak tulak doh, Diak. Sudah magrib tadi awak dapek kabar, beliau lah berpulang ke rahmatullah. Dan niat ati tetap kami jalankan, wak kumpuakan malam donasi ko dalam kondisi serba sulit. Kalau wak arokan dari nan lain, perhatian kepada seniman tradisi, iyo mungkin dari awak ka awaknyo saat kini. Tapi itulah lah guno awak basamo-samo dunsanak. Malang ka tumbuah ko antah jo awak nan ka tibo bisuak, antah jo sia, Diak. Malam ko kami iyo baiyo untuak manggalang dana dan turut berduka cita atas berpulangnyo salah seorang seniman tradisi Sumatera Barat. Selamat malam, Da Suparman, Diak Peri, Rahmawati. Di siko, Da Jon, ado bacoan, Da Jon. Yap. Ungkapan duka cita dari Pak Dedi An di Jakarta. Yap. Da Henry Gunawan di Padang Panjang, Zainul Hajar dari Malaysia. Ya. Kemudian dari Mak Katik Majo Indo di Batipuah, penggemar guru awak juo, lah mangirim 50.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti malam iko takumpua donasi awak baru 150. Kemudian Yosiwar dari San, deh taraso di kampuang ambo. Kemudian Mak Katik Majo Indo minta suaian Mayik Ka Turun. Jadi? Pak Hermawan An manyampaikan baitu pulo, turut berduka cita, dan dari Pak Yoswar dari San di Bogor. Yep. Ah, di. Mak San, Nilis. Uda Mak apo tadi? Mak Katik Majo Indo. Mak Katik Majo Indo, di ma tadi beliau? Di Batipuah. Di Batipuah, bakandak Mayik Ka Turun. Alhamdulillah, donasi kami tarimo, akan kami langsung salurkan beko, transfer ka rekening ahli waris beliau, ya, keluarga. Anak beliau, keluarga beliau. Mayik Ka Turun, Mak, berarti donasi wak lah takumpua 150. Kami masih tunggu donasi anak sadonyo untuk memberikan donasi saketek, mudah-mudahan jadi ibadah untuk kito sadonyo, apolagi urang ka masuak puaso ko, dunsanak. Mak San, Mayik Ka Turun ciek, Mak. Nah, dunsanak, silakan sajo request lagu, kok ka badonasi, silakan, kami akan hadir di siko sampai jam 11, dunsanak. Kito galang donasi untuk seniman-seniman tradisi Sumatera Barat, dan malam ko kami khususkan untuk Uda Eri Guru, nan tadi sudah magrib berpulang ke rahmatullah. Mohon. Betul, Da Jon. Yap. Dari Pak Dedi Anafis, 100.000 lah masuak lo. Pak Dedi Anafis, alhamdulillah, mokasih Pak Dedi Anafis, lah takumpua 250.000 donasi awak. Mudah-mudahan iko bermanfaat bagi keluarga almarhum. meringankan beban beliau, sebab bisuak lah kondisi kini di Jakarta mungkin susah untuk melayat, sehingga mungkin ndak balangang-langang lah keluarga rasonyo. Tapi mungkin iko caro awak basamo-samo dunsanak. Mayik ka turun untuak Pak Datuak Manjo Indo. Ya, ya, di Batipuah. Di Batipuah. Dan dunsanak, silakan sajo request, silakan liek nomor rekening ambo di sinan, silakan kirimkan donasi yo dunsanak yo. Ambo jo Etek Lis, jo Mak San, jo Asro, dan tentunyo ambo di siko, kito hadir sampai jam 11. Tetap share, like ka grup-grup Facebook nan ado. Mudah-mudahan iko manjadi ibadah untuak kito sadonyo. Amin. Kamal, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga almarhum diterima amal ibadahnyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Dedi An ko kakak kanduang ibu, nan paling ganal. Tapi nyo labiah pemerhati Minangkabau. Nan suaian mayik ka turun, oi ya ma, oi. Raja, iko buek publis laporannyo. Uni rato ibo. Mande mati bapak bajalan. Oi, ama, oi. Ka manulang kaka denai bao, ka denai bao nan kanduang, oi. Agak taibo tu malam kasih. Agak taibo tu malam kasih. Pakan Rabak anak ulunyo. Oi, ama, oi. Kini manjadi pakan kami, pakan kami nemak kanduang, oi. Ubek panau anak ulunyo. Oi, Tuan, oi. Kini manjadi Ambo bacokan dulu, barusan tadi Datuak Maik ka turun untuak Mak Datuak kito nan ado di Batipuah. Batipuah. Makasih banyak Mak Datuak donasinyo. Uda Zul Sirun Palalah dari Banjarmasin, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga kepergian beliau di husnul khotimah, diampuni segala dosa dan kesalahannya, dilapangkan barzahnya, diterangi barzahnya, dan keluarga yang ditinggalkan pergi diberi kesabaran, keikhlasan hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Uang duka buek keluarga almarhum 150 John, alhamdulillah, makasih banyak Uda Zul, mudah-mudahan berkah. Rini, apo ko? Request dek kito, sabanta ambo baco. Dari Uda Zul, alhamdulillah lah kami tarimo, Uda. Mudah-mudahan berkah ya, Uda. Afrizal Chandra, selamat malam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jackie Anthony, Erling Endri Bukhari, request ciek, Pak, Ratok Lawang. Jadi sabanta lai kami putar Ratok Lawang. Om Jack, selamat malam Om Jack. Pak Revandras John, kito jugo ikut berduka cita dengan meninggalnya ibu kito, Ibu Bai. Ini yo, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terimalah Bu Bai lah berpulang ke rahmatullah dan dikebumikan di Padang Panjang. Ucok Jackie Anthony, mantap. Ucok Cleveland itu berduka cita atas berpulangnya Eri Guru, semoga husnul khotimah. Lova Lodia, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, semoga husnul khotimah. Yo, dunsanak sadonyo, malam ko sebetulnyo tidak ado rencana awak untuak Bagurau. Bagurau. Tapi tadi sore kami baniaik untuak mambuek semacam penggalangan donasi untuak perawatan dari Uda Eri Guru yang sakik, ado pendarahan di otak belakang beliau, dan kasarnyo labiah dari stroke ko, Maestro. Nah, stroke malah. Ya, tapi malang ka tumbuah, dunsanak, tadi sudah magrib, beliau berpulang dan kini masih disemayamkan di rumah duka di Jakarta. Beliau ko seorang seniman tradisi, pernah menjadi kuliah di ASKI dan pernah menjadi guru honor di SMKI Padang, dan kemudian beliau marantau, hiduplah dengan berkesenian tradisi. Mambuek saluang, mambuek saluang. Pensi di rantau satu-satunyo. Nah, tadi lah ado donasi awak takumpua, berarti ado tadi 250 ribu tambah 150, ado sekitar 400, ado tambahan, Asro. Di siko dari Kambuik Asro John, ado dari Ibu Eva Krisna, Balai Bahasa. Semoga husnul khotimah, Ibu titip 100 ribu, Asro, kato. Alhamdulillah, takumpua 500. 50. 50, 550 ya? Bara tadi? Duo satangah tambah 150 lah. 400. 400. Tambah ko? 500. 500. Ado nan lain? Ado ucapan dari Barat Merah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, turut berduka cita, semoga almarhum husnul khotimah. Amin, Untuk amin. Jafri, sabah sabanta, requestkan Cagak Jando. Mak, Ratok Lawang ado, Mak? Wak Ratok Lawang sabalun ko dulu, silakan dunsanak share ka grup-grup Facebook nan ado. Kito dangakan malam ko, malam donasi lah, wak sabuik. Batam hadir, Afrizal Chandra, selamat malam. Batam, kami tampuang donasi dunsanak sadonyo. Iko sarahkan kapado ahli waris untuak keluarga dari almarhum Uda Eri Guru. Eri Guru nan ado di Jakarta. Andika Romafit, selamat malam. Dian Fasnaldo, selamat malam. Wak pasambahan dulu, Ratok Lawang untuak dunsanak sadonyo, nan di rantau maupun nan di rumah, tetap jaga kesehatan, pakai masker kok kalua dih. Rangka lawang ka Ambun pagi, angin manyusuak dalam tulang. Malang bana di taun kini mah. Sanak di rantau baa ka pulang. Oi, maratok di tangah malam. Oi, rang rantau, tolonglah danga. Nan ka lawang kito ka lawang, nan ka lawang jinjiang lah kambuah. Badan sapantun alah sanang lah pusuik. Awak jauah banang lah kusuik mah. Di punta ndak mungkin lai. Jajan pernah basobok almarhum? Basobok itu, nah. Tinggi bukik Gunuang Singgalang, nan satantang Gunuang Marapi. Ratak tangan kami nan malang, awak bansaik urang lah banci. Awak bansaik urang lah banci. Antahlah den ko mandewi. Lah lamo indak ka rimbo, lah banyak mangutang kujarai. Iko lamo badan bak nan koma, kurang iman badan mularaik. Kurang iman badan mularaik. Anto den di bak nan koan. Ah, iyo, Mak San. Jadi, manuruik Mamak, iko nan bisa awak parbuek bantuaknyo dalam kaadaan bantuak iko untuak dunsanak kito. Iyo kan? Iyo. Dalam situasi corona. Corona, dan suatu macam-macam lah. Dari kito, untuak kito, iko nan bisa kito parbuek. Mamak pamain saluang tu lah sampai ambuihnyo ka Amerika, insyaallah lah sampai. Kamera lah nak fokus gambarnyo jo John. Ba, Mona lah sampai. Afrizal Chandra, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, semoga almarhum husnul khotimah. Yo, dunsanak. Oh, Mona, transfer berhasil, John, untuk almarhum Uda Eri Guru 100.000 dari Batam. Terima kasih banyak, Mona. Mudah-mudahan berkah untuk keluarga sadonyo. Nah, Mak San. Mak San sendiri lah basuo jo Uda Eri Guru ko sabananyo. Kebetulan kelas 1 di SMKI namo dulu guru kito di Karawitan. Oh, guru mamak lu ko? Ah, iyo, iyo. Jadi banyak saketek atau nan bakembang mari kini, wak tarimo kasih jo mandiang ko yang telah maajakan teori. Iyo, iyo, iyo. Teori persalungan. Iyo, iyo, iyo. Ah, sehinggonyo banyak saketek ilmu ko tapakai sampai hari kini. Semoga apo nan Pak Eri agiahan ka awak manjadi amal ibadah den. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Mas Dedi dari Batam, suami Paula Monalisa minta ratok baso, Mak. Pak Joni Muda, selamat malam. Ah, kebetulan. Uda Iwan Altajaru, terima kasih John dan kawan-kawan, langkah rasaki partamuan mauik kuaso Ilahi. Iyo, Uda, samo-samo, Uda, iko raso tanggung jawab basamo, Uda, untuk memperhatikan seniman-seniman tradisi kito nan ado di seluruh Indonesia, bahkan dunia mungkin, Uda. Uni Weli Novi Sastra, Putra Danau Kembar, Maisar Emet, selamat malam. Jadi, dunsanak, malam ko awak merupakan, ndak ado rencana awalnyo, dunsanak. Tadi sebenarnya sore tadi nio bagurau, nio malam donasi untuk meringankan beban dari Uda Eri Guru yang kebetulan sakik, tapi itulah maut. Rezeki jodoh itu di tangan Allah. Tadi sudah magrib, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, baliau lah berpulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan amal ibadah beliau diterima di sisi Allah dan keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan menghadapi ko. Nah, malam ko kami tetap melakukan donasi dunsanak untuk meringankan beban keluarga. Karena ambo tahu persis seniman-seniman tradisi di Jawa tu ndak sadonyo iduik sanang. Mudah-mudahan iko bisa membantu, dan kami memang dari Padang iko pulo nan bisa kami lakukan dunsanak. Kebetulan wak punyo media nan lah banyak penggemarnyo, kami kumpualah di siko sadonyo. Alhamdulillah, donasi awak lah takumpua 600 sampai jam sekian. Ado, Asro, dari jam 8 tadi sampai jam 9 lah takumpua donasi awak. Asro, dari sia, Asro? Iko awak sabuikan dah dari Raya Sandi Putra request lagu ciek. Iyo. Baburu ciek. Tu Andre Saputra, salam dari Padang Panjang sanak. Dari Pak Yuswarda Risan, ambo baru transfer 100 ribu, mintak disaulai yo Asro kecek. Alhamdulillah lah, berarti lah 700 ribu. Ya. Donasi awak malam ko, yo. Mak Katik. Hah? Jadi, awak sabuikan ka Madia. Ya. Iko lagu dari ano, jalan. Jadi, kawan kan untuk mandiang, ko dak keluarga mandiang, urang nan maminta lagu, sabuikan. Iyo. Jadi. Dari apo? Mas Dedi Batam, Ratok Baso. Kita ganti lah karano tukang dendang ko alun sampai ka Baso, kita ganti yang lain, Mas Dedi. Adi. Disaulai cek, Mak. Tanjuang Baliak, cek dah, sabar dulu. Uda Iwan Altaraju, lanjutkan John, jan baranti, niat nan sangaik luar biaso ko. Semoga usaha Ujan kawan-kawan dibaleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ratok Baso di Pendio sabanta. Ratok Baso sabar sebelum. Tanjuang Baliak dulu. Tanjuang Baliak dulu, ya. Sudah tulis saulai. Keterangan sabar. Dulu, ya, Mak. Lanjut. Asro. Dari Mak Katik Majo Indo, Ratok Mek ka turun tadi, makasih Asro, samo-samo, Bang. Makasih banyak pulo donasinyo. Atau dari Pak Edi Pram, santa. Pak Edi Pramudian. Ya. Manyapo, "Salamaik malam, Pak. Kito malam donasi untuk almarhum salah satu seniman kito." Kemudian ado jo dajan ko dek kambuik duo bapasang mah. Iyo, no, ado rancak lah, leh. Santa. Lanjut juo, Mak San. Lanjut, lanjut. Yo, untuak dunsanak, kami tunggu dunsanak, donasi dunsanak. Iko akan kito salurkan donasi ko langsung kepada keluarga almarhum. Mudah-mudahan berkah sadonyo, dan ambo berharap iko dapek menjadi saliang maingek awak, saliang dukung-mandukung awak. Awak ndak surang, ikolah urang Minang, dan tantu kuaik persatuannyo, terutamo nan di rantau. Awak sapo dah, John? Di Kambuik cek lai. Ya. Da Asmiral. Uda Eri Mevri, selamat malam, Uda. Malam ko malam donasi, Uda, untuak Uda Eri Guru yang lah berpulang sudah maghrib tadi. Tanjuang Sabalik, ya. Endang. Ya. Kito sapo Da Asmiraral jo Da Anas Rizal, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makasih banyak, Uda. Mohon doanyo untuk almarhum. Oi, bagurau dekan kito bagurau, nan badendang dekan samalam iko, oi Tuan, oi samalam iko. Oi, bara ka sanang dek Tuan sanak di rantau. Oi, kami di kampuang dek kanduang, kanalah juo, oi Tuan, oi, kanalah juo. Diagiah buru babi lu dari siapa tadi, Asro? Dari. Sudah itu risau lai kan? Santa, Mak. Nah, caliaklah lu. Sabuik ka situ, kono urang nan mamintak. Ka layar utama. Dari Raya Sandi Putra. Ah, sabuik lagi nyo. Kito putakan baburu babi. Baburu babi untuk sanak kito nan di Bukittinggi. Ya, untuk Uda Eri Caniago, selamat malam, Rias with Frijon Rajo Basa, Uda Iwan Alta Jaru mangecekan, sebab itulah kami marantau uni di kampuang Paguno Balun. Ah, baitu manilai sa dendang tadi mah. Jafar Fauzi, selamat malam, Hendri Yunan Koto, Uda Denai, nan manggaleh lado di Jakarta, selamat malam, Penyair Imansyah, Fatmawati Unitut, Henry Bukhari, jatuah ka dalam aia mato kawan awak nan dunsanak di rantau koni iyo, Vandra Leo, Cirebon hadir. Iyo, selamat malam sadonyo dunsanak. Malam ko awak singajo donasi untuak Uda almarhum kito, Uda Eri Guru, salah saurang seniman tradisi nan ado di Jakarta, domisili, baliau asli Solok, urang Solok yo. Ya. Dan tadi magarik baliau bapulang ka rahmatullah, karano sakik yang diderita beliau, pernah dirawat di rumah sakik salamo 10 hari, ado pendarahan di otak belakang beliau. Dan malam ko mangumpuan donasi yang akan awak sarahkan ka ahli waris, mudah-mudahan iko baguno sadonyo. Dan sampai kini, donasi lah takumpua sabanyak 700 ribu. Ado info, Cek Dajon, dari Nizam Sikumbang. Selamat malam, Mak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah senior kita, guru kita, sahabat kita, Uda Adi Rizaldi, Eri Guru, hari Selasa, tanggal 21 Maret 2020, jam 18.10 di kediaman beliau. Ya. Alamat duka, mungkin Mak ko ya tadi yang tahu, Dajon. Alamat duka, Jalan Bintara 9B, RT 06/03, nomor 24, Ati Salon, Bekasi Barat, Kota Bekasi, Jawa Barat, berarti itu ya. Bekasi. Oh, Bekasi. Ya, atas nama keluarga, mohon maaf jika semasa hidup beliau ada salah dan khilaf. Wassalam, Risdul Pahman, adik almarhum. Ya, si Aris. Ya, itu info terbaru, Dajon. Da, masih wak sapo dunsanak kito dari Nani Dewita Pawiro, amin. Andre, semoga tenang di alam sana, Mak. Semoga amal beliau, ibadah beliau diterima di sisi Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dari Mak Penyair Imansyah yang kini sadang di kampuang, beliau juo seniman kito di Jakarta, kini sadang di kampuang, takabek di kampuang, Mak. Oh, iya, di Payakumbuah, di Magek, kalau ndak salah, di Payakumbuah. Beliau menyampaikan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Selamat jalan, Eri Guru, semoga husnul khotimah. Al-Fatihah. Amin. Amin, amin. Al-Fatihah. Lah, dunsanak, jadi untuk tadi lagu Baburu Babi dari Bukittinggi. Dari Bukittinggi. Ah, Risau Lai? Risau Lai tu dak dari Nakan tadi tu doh, Mak. Dari Dajon tadi tu, nak. Putra Risau Lai tu, Mak. Dari Pak Yosua Darisan. Dari? Dari beliau, apa, neurologis di Bogor, dokter beliau. Risaunya, ya, Risau Lai. Dari Bogor. Ah, jadi sesudah Baburu Babi, kita agiahkan dak Risau Lai. Ya, dunsanak. Kita tetap berhibur ya. Ya, wak mahibur diri, request buliah dunsanak, dan ingek kalau dunsanak baniaik, silakan donasi, kirimkan, dan iko akan wak sampaikan ka ahli waris. Iko lah bantuak perhatian awak ka seniman-seniman tradisi nan ado di seluruh Indonesia, terutama seniman tradisi Sumatera Barat, Ranah Minang. Bukti dari Pak Dedi, kakak ibu. Oh, iya. Alhamdulillah. 100. Imbau jo Guguak Randah, taruihkan jalan Bukik Tinggi. Nyampang anak indak babaliak, sakik ayah ko ndak barubah, tanah tasirah badapek. Inak oi. Oi, nak kanduang. Tanah tasirah badapek, inak oi. Yo lah yo. Ai, ka sia sakik den kaadukan, lai bana jauah di rantau dek ulah bansaik. Salamo ko guno anak mandeh gadang kandengan. Untuak pambimbiang mandeh kok tuo, kini larek ka rantau. Urang nak oi. Ka untuak badan den kurangkan, baitu sayang bakeh anak, bisuak lai mambaleh guno. Sadang sakik manangih badan, kawan galak yo lai banyak, kawan rusuah sarik basuh. Oh, nak oi. Oi, nak kanduang den, kawan rusuah sarik basuh. Oh, nak oi. Yolah, dunsanak sadonyo, sakali lai kami undang untuak dunsanak untuak mangirimkan donasinyo. Donasi ko akan awak sampaikan kapado almarhum Uda Eri Guru, seniman, salah seorang seniman tradisi Minangkabau nan tadi sudah magrib berpulang ka rahmatullah. Dunsanak, sebetulnyo tadi niaik kami memang tadi siang kami lah mandapek kaba yo, Asro yo. Baliau sadang sakik dan baniaik untuak meringankan beban baliau, kami mancubo untuak manggalang donasi. Tapi Tuhan lah berkehendak lain, baliau tadi dipanggia jo Yang Maha Kuasa, sudah magrib. Eri Guru, seorang seniman tradisi Minangkabau nan menetap di Bekasi ruponyo, ya. Beliau artinya berkesenian di Jakarta, salamo ko berasal dari Solok, pernah menjadi mahasiswa tamatan ASKI, kemudian sempat maaja di SMKI Padang. Baliau ko tamasuak mambuek saluang, mambuek bansi. Di rantau. Di rantau. Dan ikolah dijuanyo. Itulah. Jadi kehidupan beliau di Jakarta memang dari berkesenian. Dan beliau tentu menjadi harapan luar biasa bagi awak, karena beliau cukup berpengaruh dalam pengembangan seni tradisi di Minangkabau. Terutama di daerah rantau ya, Dan. Daerah rantau. Jadi memang tujuan kita memang untuk mengirimkan donasi. Alhamdulillah, donasi tadi lah kumpua 700 ribu. Tadi ado hamba Allah 100 ribu. Ya, berarti 800 ribu. Lah 800 ribu takumpua, insya Allah kami akan kirimkan iko ka ahli waris. DM Sagita, selamat malam, Pak Alimin Caniago, salam sanak, semoga sehat selalu. Lagu Anak Saloro, Cek Da, Putra Danau Kebar. Pendra Effendi, Rani Jutek, selamat malam. Uda Zul Sirumpalala, mokasih donasi Da, lah ambo tarimo. Sadia bana mau nilis jo Maksan. Satria Panglima Muda, selamat malam. Sutan Sirajo Tuo, Buayan Anak Ciek Maksan. Ibu Gembala Ranti, selamat malam. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, alhamdulillah hadir bersama awak di siko. Uda Alfian Hendra, selamat malam. Uda Afdal Koto dari Washington DC, Amerika, selamat malam, Uda. Terima kasih banyak, Uda lah hadir di siko. Mohon share, like, dunsanak. Malam ko sebuah bentuk duka cita awak. Dan tribut lah, penghargaan lah. Ya, bentuk penghargaan lah kepada seniman tradisi. Dan kebetulan tadi sudah magrib berpulang ke rahmatullah, beliau menderita pendarahan. Pendarahan di otak. Pendarahan di otak, ya. Pak Asril Koto Asko, selamat malam. Jadi malam ko memang malam donasi sanak, alhamdulillah lah takumpul 800 ribu. Iko akan kami transfer beko ka keluarga almarhum. Dan apo nan kami pabuek malam ko, tentu seizin dari keluarga, kami secara pribadi lah minta izin ka keluarga dari Uda Eri Guru. Dan kami ucapkan juo innalillahi wa inna ilaihi raji'un terhadap Ibu Bai, salah seorang guru tari di SMKI Padang, nan maningga tadi malam dan beliau dikuburkan di Padang Panjang. Yok, Mak, ado urang bakandak? Ah, bacalah dia. Oh, yang di Kambuik Astro kah? Kambuik dek banyak beredar kah? Dari Andre Saputra, putar lagu Pincuran Tujuah, cek Mak. Hah? Pincuran Tujuah. Tujuah. Eh, lagu Tujuah. Pincuran Tujuah siko. Ah, tu. Salam dari Padang Panjang, Mak. Dari Pak Yoswar dari San yang bakandak Risau Lai tadi, jo yang badonasi, jo padiah Risau Lai nyo mah Astro, tarimo kasih banyak yo Astro. Samo-samo, Pak, mudah-mudahan lapeh taragak jo kampuang, juo panghargaan untuak seniman kito. Asmariah Supriyadi, super, yo, tarimo kasih banyak, Uni. Maizul Fajri, mohon maaf, sanak, sia nan maningga tu. Yang maningga ko adalah salah satu seniman tradisi awak, pelestari kebudayaan awak, dari Damai Zulferi. Da Safri, jan manangih, jadi manangih mandanga saluang ko, sanak. Iyo, ratok tu, Mak. Jan baa caro kirim donasi, ado tadi nan mangirim lewat WA, mohon maaf, dunsanak nan mangirim donasi, silakan sajo ka rekening ambo, nan cubo ambo kirim yo, lewat pesan, iko donasi silakan dunsanak kirim. Aris Purnama, selamat malam. Wendy HS, selamat malam. Hengki Nasution, selamat malam. Bara sajo donasi yang dunsanak agiahkan, mudah-mudahan iko dapat meringankan beban keluarga. Ratok baso lun lai, Jon. Baa, Mak? Dipending dulu. Dipending dulu. Alah, sampailah ka si Mona samo Mas Dedi di Batam tu, ah. Ah, kita ganti lagu lain. Ah, ko Anak Saloro ado tadi kan? Iyo. Baik. Ah, karano Amak lo mancubo aja Anak Saloro tu, aja ganti lagu lain. Anak Saloro ko lai tahu ko? Apa? Aduh. Tukang meli wau-wau tu, ah. Ah, tu ado cek lai dah, Jon, tadi. Buayan Anak, Mak. Ah, Buayan Anak lah. Ah, di Buayan Anak. Jon, tadi ado lupo tingga dari Pak Dedi Nafis, salam ka kawan-kawan di situ sadonyo, beramal lewat seni tradisional keren, kecek beliau. Insya Allah. Ya, memang itu niat kami. Beramal lewat seni. Mantap. Ya. Jadi kami ndak hanyo mamikiakan seniman tradisi nan ado di Minang, ya, kebetulan, ikolah bantuak caro kami menghargai kami seniman tradisi. Keren, kecek. Kami silakan dunsanak untuk manyumbangkan donasinyo, lah ambo kirim itu lewat sinan, silakan dikirim donasinyo ka rekening ambo. Insya Allah kami amanah dunsanak akan kami sampaikan kapado keluarga almarhum Yosi Anwardi. Selamat malam. Apo kini ko? Buayan Anak. Buayan Anak untuk dunsanak sadonyo, silakan request, silakan kirim donasi. Elma Tuti, terima kasih banyak. Salam untuk keluarga di sinan. Oi, babuai anak, babuai. Oi, kalalok lah piciangkan mato. Jikok dapek Rumpuik saruik panjangnyo, weh, pandan di rimbo maladuangkan. Pandan di rimbo maladuangkan. Sakik iduik sanangnyo, hei, manangih badan manangguangkan. Manangih badan manangguangkan. Iyolah, dunsanak, masih di acara Malam Donasi jo ambo samo Mak San, ado Asro, di siko ado Nilis. Awak dunsanak malam ko badonasi. Ha? Ya, setuju. Ya. Baik, sabalum lanjuik, dunsanak, pasan dari Uda Afdal Koto yang di Washington DC, Amerika. Salam Cik Andra, ikut berduka ambo ateh berpulangnyo Eri Guru iko. Lah 25 tahun nan lalu ambo terakhir basuo jo almarhum Andra. Yo Uda, maaf kalau ado salah beliau, Uda, mudah-mudahan beliau diterimo di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yo Uda, yo. Baik, dunsanak, ambo sapo dulu, Anik Rel, selamat malam, Anik. Pak Rimanto Jas, selamat malam. Uda Sirun Palalah, Banjarmasin, ndak usah buruak manuang, Da. Iko iduik mah, Da. Safri Dayati, selamat malam. Novita Alen, selamat malam. Iwan Paris, selamat malam. Mona Bek, manga Mona, jan maratok jo Mona. Andri Saputra, selamat malam. Nah, dunsanak, malam ko memang badadakan. Sebetulnya rencana ambo akan di malam minggu, tapi ambo mandapek berita duka tadi, baso Uda awak, Uda Eri Guru, salah seorang seniman tradisi yang berdomisili di Jawa, maninggalkan awak sadonyo. Beliau tu pandai buek saluang, buek bansi. Bansi. Itu yang dipakai. Dan di rantau. Di rantau. Jadi, itu salah satu-satunyo di Jawa nan bisa mambuek saluang bansi sadonyo. Yang mambuek ko, ya? Mambuek saluang, iyo. Mak tukang saluang. Ah? Guru tukang saluang. Guru, guru jo tukang buek, Mak. Ternyata dari Mak Asanawi, tukang saluang malam ko. Ado Asro, nan kali ni ado siapa, Asro? Dibaca ndak, Jan? Ya. Tadi dari Maizul Fajri yang batanyo ko, dari Pagaruyuang ruponyo, dari, lai masih di kampuang di Sangka. Kemudian dari Pak Erisman Tojas, seniman seni rupa awak, mantap. Apak jagolo kondisi kesehatan, Apak. Kemudian dari Dawendi HS, seniman teater awak. Turut berbelasungkawa, semoga almarhum Pak Eri Guru husnul khotimah. Salam untuk seluruh pendukung Bagurau Corona ko, nak nampak muko, nak nampak muko dia, dia. Tapi jaga jarak. Nah, physical distance. Cukup. Kami malam ko agak mengikuti aturan pemerintah, kami mendukung. Iya, iya, iya. Mangkonyo agak bajarak-jarak. Yo, Dawendi, kito sampaikan pulo Al-Fatihah untuk almarhum. Niaik malam ko sabana untuk pengobatan beliau, ruponyo lah tibo masonyo. Siang awak dapek kaba beliau sakik, dan awak mukak donasi untuk meringankan beban. Nah, ruponyo magrib tadi awak dapek kaba beliau lah berpulang. Nah, tetap kami lanjutkan niat iko. Mudah-mudahan donasi yang lah takumpua sakini, sampai kini hari jam 9 lewat 20, baru takumpua sekitar 700. Alhamdulillah, takumpua 800. Lah 800 ribu. Nah, kalau saketek-saketek dunsanak, alhamdulillah, ko dapek meringankan beban dari almarhum dunsanak. Jadi, ambo masih tunggu, silakan di messenger ambo, di messenger, di komentar ambo lah, ambo kirimkan nomor rekening. Insya Allah akan kami kirimkan donasi ko untuk keluarga almarhum Uda Eri Guru. Uni Refli Herlinda, Bunda, selamat malam. Makasih, Mak San, Sultan Sirajo Tuo. Ah, lai ado, Srof? Oh, kebetulan itu saudara Dajon, Ibu masih menonton, Bu Kadis masih nonton. Ya, selamat malam, Bu Kadis. Oh, silakan. Ah, lagu lai? Setuju. Hah? Setuju, Bunda di Dalam. Setuju, ah, ya. Dunsanak sadonyo, silakan request. Awak sampai jam 11 sajo, dunsanak. Dan mohon di-share sadonyo, di-like ka dunsanak-dunsanak ambo, grup-grup Facebook nan ado urang Minang di rantau. Silakan sajo, dunsanak. Nan situju bandanyo dalam dek kanduang. Ibu ko tarik kaji. Emoticonnyo ado aja. Oi, pinang mudonyo, oi, modal tu mah. Kenapa? Emoticon urang 20. Kok kau disopo kayak? Baiak, tolonglah ganggam Datuan, oi, badan lah banyak. Onde sansaronyo, alalai badan lah banyak, alalai oi sansaronyo. Oi, bagurau di Kota Padang, Andai Kanduang, oi, di Taman Budaya. Onde malam iko, alalai di Taman Budaya, onde malam iko. Di malah hati ka namo sanang dek Tuan, oi, virus corona, onde ko nan lah mambao. Oi, di malah hati, aden iko namo sanang. Di maninjau padi lah masak dek kanduang, onde batang kapeh, oi, batimba jalan, alalai batimba jalan, di manyo kini. Hati risau dek Tuan, den bao galak dek kanduang, oi, nan bak paneh, oi, manganduang ujan, onde nan bak paneh dek Tuan manganduang ujan. Alah kalam candonyo gunuang dek kanduang, oi, itu tandonyo, oi, ka ujan badai, oi, itu tandonyo, alalai ka ujan badai. Sakik lah lamo nan denai tangguang urang banyak, oi, tagadai aja, oi, onde balun sampai, oi, tagadai aja, onde ma, oi, balun sampai. Iyolah, dunsanak, mokasih banyak nan alah request, nan alah manyumbangkan donasinyo. Kito hadir sampai jam 11 malam, dunsanak. Ambo sapo dulu. Yuli Maisa, selamat malam. Bang Ridwan Aco, Sulawesi, selamat malam, Bang. Malam ini sebetulnya tidak ada rencana untuk live, tapi kita menggalang dana untuk salah seorang seniman tradisi Minangkabau yang berpulang ke rahmatullah tadi maghrib, Uda Eri Guru, beliau seorang pelaku seniman tradisi. Tadi ambo dapek pasan dari Henry, mokasih banyak donasinyo sabanyak 50 ribu, ala kadarnyo, alhamdulillah. Kami manarimo sajo dunsanak, bara sajo nan dikirim. Ridwan Aco, salam sehat semua. Zuzul, cancang kambiang agak sauleh, Mak San. Oke. Malin Pamenan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, turut berduka cita. Terima kasih, Uda. Kemudian barusan ada, John, dari hamba Allah. Hamba Allah tadi yang 250. 250 ribu. Jadi tadi lah 800 tambah 250, tambah 50, 1.100.000. 1.100.000 donasi wak malam ko, dunsanak. Alhamdulillahirabbil, mudah-mudahan bisa mangurangi beban dari dunsanak awak, keluarga besar dari Uda Eri Guru. Kito live sampai jam 11, dunsanak, kito masih tampuang donasi dari dunsanak sadonyo. Mohon maaf. Ade Cibol, selamat malam, Ade. Malam ko singajo kami donasikan, telah berpulang ke rahmatullah seniman tradisi Minangkabau yang berdomisili di Jawa, tepatnya di Bekasi, Uda Eri Guru. Beliau memproduksi saluang, bansi, dan juga memainkan kesenian tradisi Minang, musik Minang di sinan, hiduik dari kesenian tradisi, dan beliau Iduik dari kesenian tradisi dan maiduikan kesenian tradisi. Jadi beliau tu memang salah satu pahlawan awak mah di dunia tradisi di daerah Jawa, karena beliau mengembangkan. Di rantau, ya. Di rantau, ya. Jadi dunsanak, Kami tampuang Bundo Anis, selamat malam Bundo Anis. Kami mohon untuak di-share acara ko supayo donasi samakin banyak takumpua. Dan insya Allah kami barampek di siko akan amanah manyampaikan donasi-donasi dunsanak ka keluarga ahli waris dari almarhum Uda Eri Guru. Ado lai, Asro? Lai, Da Jon, wak bacoan dari Kambuik Asro, dari Safri, kami dari Bukittinggi ikut berbelasungkawa. Semoga amal ibadah almarhum diterima di sisinya. Dari Pak Muhammad Ibrahim Ilyas, seniman teater kito, semoga almarhum dalam husnul khotimah. Amin. Salam takziah untuk pendukung Bagurau Corona, salam kreatif. Apak juo jago kesehatan. Dari Pak Yosiwar dari San, ondeh bajadi ratok malam ko mah, kato beliau. Ya. Masih ado, Da Jon? Yap. Kok batambah jo ratok Ramallah sabana sero, kato beliau. Insya Allah. Salam Mak Supardi, Datuak Pangulu Sati, samaik malam. Andre Saputra, di ma lokasinyo ko, Mak? Di Taman Budaya. Kemudian Da Henry Gunawan duo, salam Da. Itu baru, Da Jon. Kito tarimo kasih untuk sanak yang masih setia manonton, tibo kito malam ko, yo. Malam donasi awak. Malam donasi awak. Ya, jaleh awak ndak sekedar bagurau sajo doh dunsanak, tapi awak manggalang dana sebagai bentuk kepedulian awak terhadap seniman tradisi Minangkabau. Dan kebetulan hari ko ado yang berpulang ke rahmatullah, Uda Eri Guru, tamatan ASKI, dan beliau sempat menjadi guru di SMKI Padang pada tahun 1997. Betul. Dan beliau adalah guru dari tukang saluang awak, Mak Asanawi. Yo, dunsanak, kami tunggu donasi dunsanak. Kini apo? Cancang kambiang. Cancang kambiang dulu untuak dunsanak sadonyo. Budi, selamat malam, Budi. Oi Allah, mamanciang den ka muaro tagah dek ulu. Ari sabab itu tando ka ujan badai dari Yo, Sikumbang, Sikumbang Paningga hadir. Naiak basah eloklah pulang denai. Kini badan sapantun lah kuciang tuo bulu kusuik, tumpak batumpak nan ikua mah, elok lantai gigi abih, yang lah patah urang nan indak, sagan lai tuan den juo janyo. Alhamdulillah. Oi Allah, Sanayan patang Salasa Bukittinggi, dioyak gampo di pukua 1, tangah malam pukua 2-nyo, pulang juo di siko denai, ko manyasak lah dicaliak, salamo ko tabanam alah, denai silam dek kanduang buruak, kabalehnyo tuan den juo janyo. Oi Allah, sawah gadang di Bukittinggi lah masak, candonyo padi nak samo-samo, kito sabik. Kito angin nan boneh dibaok pulang, amponyo tingga di Rami dek denai lai, iyo nan marusuah dari hari, lah ka sahari badan batambah, kuruih juo taraso indak, bak nan sakik dicubo-cubo, ka bacamin tasirok darah, kadang-kadang ka mati mudo badan. Oi Allah, bungo cimpago kambang biru, kambang di bawah saro. alun, kaco itu Tuan den juo, tanyo alai dek Uda balun kaco. Bara datanyo, beda. Oi, nan ramalah, Tuan kadanganyo. Oi, anyo jo sampai dek kanduang, oi, ka tapian. Oi, nan tadorong dek kanduang ganjua lah suruik. Bagadek badan dek kanduang, oi, bajauahan. Bagumam rato, oi, Tuan di tangah. Iyolah. Wah, samo baliak dunsanak, tarimo kasih banyak dunsanak nan lah mangirim donasinyo malam ko. Malam ko marupokan malam donasi untuak seniman tradisi awak, Uda Eri Guru nan lah bapulang ka rahmatullah sudah magrib tadi, beralamat di Bekasi, dunsanak. Beliau adalah salah satu seniman tradisi Minangkabau yang berada di apo? Di ma? Di rantau, di rantau, ya, yang mengembangkannyo. Hendri Yunan Koto, Uda, maaf bana Da, lah kadarnyo sajo Da. Alhamdulillah, tarimo kasih banyak Uda Hendri Yunan Koto lah bakirim. Zul Sirun Palala, John Unilis, Maksan, dan sanak kasadonyo, insya Allah hari Jumat ko kito akan menunaikan ibadah puasa. Mako dari itu, ambo dan keluarga di Banjarmasin mohon maaf lahir batin. Samo-samo Uda, sampaian malam maaf kami untuak keluarga di sinan. Adi, Apuak Gustian Koto, selamat malam. Rio Mevri, selamat malam. Buyang Sikumbang, selamat malam. Eli Jamara, selamat malam. Febriadi Effendi, selamat malam. Nah, dunsanak, donasi nan takumpua malam ko, berarti total tadi ado dari, siapa tu? Ingtop tidak? Ting Hop, siapa namanya? Hamba Allah kecil. Hamba Allah, ya. Ado sekitar 50 lah. Jadi total 1.150.000. Dan ako akan awak serahkan kepada ahli waris keluarga dari almarhum Uda Eri Guru, seniman tradisi Minangkabau yang berdomisili di Jawa. Mudah-mudahan iko berkah untuak awak sadonyo. Dunsanak, kito masih sampai jam 11, dunsanak. Kami persilakan dunsanak untuak request lagu atau juo untuak bakirim salam. Dan tantunyo kami tetap bisuak Sumatera Barat akan menjalani PSBB. Pertama, hari pertama. Hari pertama, jadi kami mohon dunsanak untuak manjago. Nan di Sumbar, Pak, untuak nan di Sumbar. Yo, manjago, supayo iko ikuti sajo aturan pemerintah, mudah-mudahan bisa mamutih penularan COVID-19 ko. Jadi, kok tapaso kalua, yo, untuak mambali kebutuhan, silakan. Sadang karajo so kini, kalau bisa jan karajo di kantor, jan karajo di kantor. Kalau ndak ado paralu, ndak usah kalua dunsanak. Tetap di siko di Malam Bagurau. Ado yang dari Uncang Asron, Sro? Lai, Da John. Dibacoan yang dari Uncang, ya, Da John. Yap. Kalau kasa, lapeh rindu, salam gai nak. Nah, dari Mak Katik Maju Indo, sabana rusuah samalam ko sasuai jo suasana kemalangan. Moga almarhum husnul khotimah. Amin, amin, Mak. Ya Rabbal, amin. Andre Saputra, tarimo kasih, Mak, sudah lagu Situjuah, Mak. Iyo, lamak bana. Buliah batambah, Mak. Kalau lai buliah batambah, Sungai Sariak ciek, Mak, kecek baliau. Yap. Bundo Edi, ibo ati awak takana kampuang. Iyo, Bundo, ko palapeh juo taragak untuak ka kampuang. Dari Bukittinggi dikirim lagu ko kapado dunsanak yang ado di rantau, dunsanak sadang di parjalanan dari Pakanbaru ka Bukittinggi malam ko. Hah? Bundo Anes, jauah pangana, taraso kampuang maimbau sanak. Yo ko palapeh taragak lu mah, Bundo Anes. Sekaligus malam penghargaan untuak almarhum salah satu seniman kito, dan juo untuak sosialisasi terkait pencegahan corona yang sadang melanda awak hampir di berbagai negara, ya, Da John, ndak awak sajo doh kito. Ya. Nah, dunsanak sadonyo, sebagai informasi, kalau dunsanak ndak sempat atau sagan manyabuikan jumlah donasi, silakan sajo inbox ambo, sebab iko untuak awak data dunsanak. Mudah-mudahan kami barampek amanah akan manyampaikan amanah dunsanak ka ahli waris almarhum. Tadi, lagu alai? Rama Lanyuik. Hah? Rama Lanyuik tu. Rama Lanyuik. Ratok Rama Lanyuik. Yo. Nah, untuak dunsanak sadonyo, tetap sajo di siko dunsanak sampai jam 11 malam. Awak akan manggalang donasi untuak kepedulian awak terhadap seniman tradisi Minangkabau, terutama almarhum Uda Eri Guru. Yes. nan tadorong, ramalah ganjualah suruik. Kato nan alah, oi Tuan, oi badorongan. Oi kato nan alah, ramalah, oi badorongan. Ruponyo dah, Jan. Hamba Allah yang mau keluar tadi tu, netizen yang mambagi-bagian ka grup. Padek cek. Oi, nan dek pandai, ai Tuan den nai baladang. Oi, nan sakarok, ai Tuan bapisang manih. Oi, nan dek pandai, ramalah badan batenggang. Muluik den galak, ramalah batin manangih. Batin manangih, oi Tuan, oi nan kanduang, oi. Ba sarik tadi? Apo sarik tadi? Urang sarik kah? Nah, kan selek lo, Dajan. Selamat malam untuk Uda Andra Nova. Malam ko. Jadi, Mak San, sabalum lanjut ka dendang, batanyo ambo jo Mak San. Almarhum Uda Eri Guru ko kan sempat maaja Mak San. Yo. Baa si urang baliau ko, Mak San? Sarupo baiknyo baliau ko. Sarupo baiknyo urangnyo. Kalau manuruik Amak, baliau ko baik. Amak dek muridnyo ko, eh? Bukan dek muridnyo doh. Memang betul adonyo. Ya, ya, ya. Dan nyo fair, di lua sekolah, nyo berkawan, di sekolah baru babapak, kan gitu. Ya. Jadi baru. Jadi memang sabananyo, ya, yang jaleh baliau tu sangat berjasa lah. Ah, itulah. Terima kasih. Dan sasuai jo namo baliau, Eri Guru, itu panggilan akrab baliau, nah. Mudah-mudahan akan mengalir terus amal jariah baliau. Amin. Karano guru ko kalau lah ilmu dipakai jo murid taruih, insyaallah. Ah, iya. Ye, pahalonyo apo. Insyaallah lah, jan salah guno dek muridnyo kan. Iya. Jadi dunsanak, malam ko sebetulnyo mandadak sajo dunsanak, kami baniat untuk mengumpulkan donasi, karano lah berpulang ka rahmatullah, tadi sudah magrib. Sebetulnyo niatnyo tadi sore kami lah matang untuk mangumpulkan donasi karano beliau masih dalam perawatan, sempat dirawat di rumah sakit. Sakitnyo ado pendarahan di otak beliau, kemudian dapek kabar berita tadi, sudah magrib beliau lah berpulang ka rahmatullah, tapi nan kami tetap melakukan donasi dunsanak, dan lah takumpul sampai kini 1.150.000. Insyaallah kami amanah akan kami sampaikan kapado almarhum, keluarga almarhum, ahli waris almarhum. Vera Susanti, selamat malam. Andi Esrai, selamat malam, Pakanbaru, yo. Jadi dunsanak bantu di-share, di-like, dunsanak. Mudah-mudahan iko berguna bagi almarhum. Karano awak ka masuak puaso, ndak ado salahnyo awak saling berbagi. Mudah-mudahan jadi ibadah untuk awak sadonyo. Ado, Jan. Lain, Jan. Dari Pak Yuswar Darisan, maikuikan bana mah, mantap. Beliau ko sabalum-sabalumnyo pas di gurau corona, acok dak tabaco dek awak, apo, akhirnyo beliau malam ko dapek momen, keceknyo makasih banyak, dapek bonus ratok ramalah, takana bagurau jo Azizar Aski maso dahulunyo, makasih bonusnyo Asro. Samo-samo, Pak, makasih banyak pulo donasinyo. Dari Bundo Anis, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga husnul khotimah. Dari Malik Aitox, dari Solo rupo dah, Jon, dari Jawa Tengah. Beliau bakandak, cek Mak. Buliah juo lagu Suayan Tujuah Lenggek dari Solo. Untuak di kampuang. Siap. Uda Hendri Yunangkoto, lanjutkan dah. Allah juo nan ka mambaleh. Niat baiak Uda ko dalam manggalang dana untuak almarhum, ambo permisi dah. Yo, Uda Hendri Yunangkoto. Mungkin dunsanak banyak nan ado kegiatan malam ko, Mak Asro. Awak ni mendadak lo, Mak. Kalau jadwal awak bilo dah, Jan, disampaian? Sabananyo aponyo? Jadwal gurau. Hari Sabtu malam Minggu, yo. Bisuak awak maingek PSBB dah. Yo. Kini lagu, oh. Urang Sariak. Urang Sariak. Dunsanak sadonyo, kami galang donasi untuak dunsanak, silakan bakirim ka nomor rekening ambo. Urang Sariak, urang Sungai Puak, nan tatagak batu palano. Urang Sariak, urang Sariak, oi. Urang Sariak, urang Sariak. Bang Sariak barusan. Jadi, setelah ko, suaian lengkap tu dari mana tu? Dari Solo, Surakarta. Dari Bang Andra Nova, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga husnul khotimah dan keluarga yang ditinggalkan ditabah di hendaknya. Amin. Erna Liswan, selamat malam. Madi Subang, Subang hadir. Yo, selamat malam warga Subang, perantau Minang ambo nan di Subang. Nah, dunsanak sadonyo, kambali nan baru hadir kami jalehan di siko, baso kami malam ko baniaik mangumpuakan donasi. Awalnyo siang tadi dapek kaba kalau Uda Eri Guru yang berdomisili di Jawa, di Jakarta. Sore lah, jam 3-an, Pak. Jam 3-an yo, dapek info kalau beliau sadang sakik dan baniaik lah malam ko kami, karena untuk biaya perawatan tu beliau sempat dirawat 10 hari di rumah. Nan nelpon saba dulu dih, ambo matian karano awak sadang live. Nah, Larsi Desra, selamat malam. Nah, jadi dunsanak, baniaik lah kami barampek tadi untuk mangumpuakan donasi untuk meringankan beban beliau. Dan dapek kaba. Dapek kaba, ternyata sudah magrib tadi beliau berpulang ke rahmatullah. Niat elok ko mungkin tetap kami jalankan. Mudah-mudahan amal ibadah dunsanak nan badonasi malam ko ditarimo jo Allah, menjadi ibadah hendaknyo, menjadi tabuang akhirat hendaknyo, ya, Asro. Amin. Samantaro sampai kini donasi lah takumpua adolah 1.150.000. Iko akan kito sarahkan ka ahli waris. Dari urang Sariak kama dendang lai. Ah, tapi Asro ado. Ado, siapo yang dikambiak nakan tu, Mak? Ah, caliaklah muko Asro setek tu. Iyo. Kami bajarak-jarak dek mandukung program PSBB. Ah, awak jan tangka yo, Mak. Yo, studio ketek. Yo, studio ketek dan jan tangka. Kito sapo Pak Rial Joni di Solok Selatan. Beliau juo pelestari tradisi, Dajan, di silek ko. Asmariah Supriyadi, selamat malam, Pak atau Ibu. Andre Saputra, bai baok ngopi dulu, Mak. Pak, ko yang manyapo jo lambaian tangan, Pak Supirman Caniago, Pak Dermawan An bergabung kembali. Selamat malam, Pak An. Iya. Ah, itu baru, Dajan. Adi, jadi dari Suayan Lengkek Tujuah untuk Surakarta. Yes. Suayan Lengkek Tujuah untuk dan dunsanak awak nan di Solo. Oke. Mudah-mudahan awak lanjuik sampai jam 11 yo, Mak San, Unilis. Dunsanak, kami masih manampuang donasi, dunsanak silakan ka nomor rekening. Selamat malam untuk Samsuarni Sarman, selamat malam. Madi Subang, Lintau Barotan, Cek Mak, saba dunsanak. Nan suaian Sungai Balang. Hanyo kini, oi Tuan, oi. Tapi lah samo mambaco. Yo, dunsanak Suayan Tujuah Lenggek. Untuak dunsanak ambo nan di Solo, sadonyo daerah rantau sadonyo. Selamat malam untuak Sofiani, selamat malam untuak Uda Eri Wai. Kalau ndak salah, Uda Eri Wai ko sangkatan jo Uda Eri Guru, Mak. Samo-samo Eri lah namo. Iyo. Jafri, mancogok baliak Bengkulu, selamat malam. Andre Pertama, di ambo di Jakarta, jago diri elok-elok sinan, Diak. Jago anak bini, Diak. Ah, elok-elok di rantau urang. Dunsanak, malam ko yang baru samo gabuang, kami merupakan malam donasi, dunsanak. Di Kambuik Angku tu, Asro. Yo, lanjuik dah, jan lemak, nak kancek lo. Jadi, kini Indra Saputra, selamat malam. Donasi ko kami sarahkan untuk almarhum, keluarga, ahli waris almarhum Uda Eri Guru nan berpulang tadi sudah maghrib. Sandiko dana takumpua sekitar 1.150.000 lah. Andre Pratama, bia ditapuak aia didulang, tangguang basah sakalian mandi, bialah seso di rantau urang, pado di kampuang tasisiah diri. Indak dipinto ka aia gadang, hujan nan labek dari ulu, walau maratok di rantau urang, nan kampuang nyo sampai tahu. Mamintak pado ka nan kuaso, panjangkan umua badan kami, nyampang isuak rayo tibo, corona ilang di ateh bumi. Alhamdulillah, kok tagak bulu kuduak ni mambaco pantun. Uda Andre, dek, iyo sadang apo taibo mah. Tadi siang baco status beliau iko mah. Iyo, iyo. Andre, saba-saba, ikhlas, sarahkan semangat. Kami di kampuang, hanyo bisa mandoa untuk Andre sakeluarga di sinan dih. Semangat. Nah, dunsanak, Andre Pratama ko lah mendesain logo corona tadi yo. Ya, bergurau corona. Gurau lawan corona. Itulah bantuak partisipasi adiak ambo nan surang tu. Oli Irwan, selamat malam. Sama dunsanak, samalam ko baru takumpua sekitar 1.150.000, insya Allah iko akan kami sumbangkan ka keluarga besar almarhum Uda Eri Guru nan berpulang ka rahmatullah, seorang seniman tradisi Minangkabau yang berdomisili di Bekasi tepatnyo, dan beliaulah merupakan salah satu pahlawan kesenian tradisi Minangkabau, sebab beliau mengembangkan kesenian tradisi di tanah Jawa, mambuek saluang, mambuek bansi, itu karajo beliau salamo ko, dan beliau pun berperan sebagai pemusik tradisional di sinan. Nah, ya. Asro, silakan Asro. Dibacaan dari Kambuik Asro, Pak Yosiwar Darisan. Ya, kami agak, Pak Rajan, mendukung PSBB. Ondeh Ratok Sayan Balenggek sabana padiah, kemudian dari Da Malik yang di Solo yang bakandak barusan. Tarimo kasih Da John alah manendangan suayan berkah dan bagi keluarga Pak Guru yang ditinggalkan, saba Da. Amin. Amin. Saba dan tabah. Tarimo kasih yang bagabuang baliak, Da Henry Gunawan duo samo Uda Andre Saputra. Nah, itu baru, itu baru yang dari Kambuik Asro. Awak masih tunggu dunsanak. Kok paket lah gantong bantuak e tadi ya. Jamal Caniago Jamal, selamat malam. Eri Mursaf, selamat malam. Eri Mursaf, kabai lah stay di Lampung. Ndak mungkin pulang rayo atau baa, ndak tahu ambo deh, yo. Lah, dari Suayan Lenggek Tujuah. Kita baralih ka lagu bebas. Ah, lagu bebas, eh? Kita hibur nak urang nan di layar dulu, bukan di rumah duka doh. Yo, silakan dunsanak share, like, nonton bareng di grup-grup Facebook. Sementara mungkin berapa permintaan alun bisa kami panuahi, dunsanak. Ya. Tetap sajo di siko dulu. Kini awak bagurau dulu saketek. Ya, sampai jo mungkin Da Jan, ya, dukungan terhadap PSBB Sumbar dan Indonesia. Iyo, yang pasti awak mendukung program pemerintah, untuk mendukung iko yo, dunsanak. Jago diri elok-elok. Jan lupo pakai masker, kalau memang tapaso harus kalua rumah, dunsanak. Linta barotan, cek. Saba, dunsanak. Sudah ko linta barotan, eh. dunsanak, tadi namo lagu ni, Lis? Rambun Malam. Rambun Malam. Ado nan minta Lintau Barotan, Mak, bisa, Mak? Hah? Lintau Barotan? Insya Allah. Insya Allah, sudah ko Lintau Barotan. Ado Vindo, Australia, selamat malam, Vindo. Firdaus Abi, selamat malam. Nofrizal Doang, selamat malam. Jadi, dunsanak nan baru samo bagabuang, ambo informasikan baso malam ko sebetulnyo malam donasi untuk salah seorang seniman tradisi Minangkabau yang berpulang tadi hari kini. Jam 6 lewat 10. Jam 6 lewat 10, sudah magrib tadi di Jakarta, di Bekasi tepatnyo. Beliau lah sempat dirawat di rumah sakit selama 10 hari karena menderita pendarahan di otak belakang. Dan sebetulnya banyak kali kami dari jam 3 tadi lah baniat untuk menggalang donasi untuk biaya perawatan beliau. Tapi malang katumbuah dunsanak, beliau lah dipanggia Yang Maha Kuasa tadi, sudah magrib, dan kini masih disemayamkan di rumah duka di Bekasi tepatnya dunsanak. Nah, Uda ko dikenal namo dengan Eri Guru. Beliau asli Solok, manatap di apo? Bekasi. Di Bekasi. Seniman tradisi Minangkabau satu-satunyo. Pernah kuliah di ASKI. Ya, pernah kuliah di ASKI, sempat menjadi guru dulu tahun 97 di SMKI Padang. Dan beliau ko satu-satunyo, ih, 97, Mak. 97, Mak. Jadi Eh, Mak tahun bara tu? Mak 87 nyo aja. Oh, 87, Mak. Oh, iya, 87 berarti ya, Mak. 87. Ambo nan salah, Mak. Jadi, dunsanak, beliau tu guru Mak San juo. Dek baliau juo salah satu yang ambek Mak San bisa basaluang malam ko, dunsanak. Ya. Nah, dunsanak sadonyo, samantaro donasi yang takumpua kini lah 1.150.000, kami masih maundang dunsanak untuk mangirimkan donasi ka nomor rekening yang lah ambo agiah tadi, dunsanak, di komen bisa dunsanak caliak. Bara sajo, insya Allah akan kami amanah sadonyo, awak akan sumbangkan, awak akan donasikan ka keluarga ahli waris dari Uda Eri Guru. Satu-satunyo seniman tradisi Minangkabau nan di Jawa nan pandai mambuek saluang, pandai mambuek bansi, pandai mambuek sarunai. Dan iko apresiasi untuk beliau. Beliau iduik dari tradisi dan maiduikan tradisi. Tradisi. Lah, dunsanak. Ada dah, Jan? Aleh, oh, ap, yo, Asro. Dari Kembut sebelah. Iya, silakan, Asro. Dari Mursaf, masker pakai, Jon. Da Jon lai ado bawa masker dah, tapi kadang lupo nyo makai, kok awak di ma tecie tadi, serius. Agak apo, tu lah tadi. Beliau bakandak, Cek. Sabatang tubuah, Cek Mak. Sabatang tubuah, Cek Mak. Jadi, sabatang tubuah. Tetap dukung PSBB di ma pun. Yap. Demi kebaikan awak basamo. Banga sabatang tubuah tu nyo, kecek. Sabuik ana. Oh, dari Mursaf. Oh, kecek Mak Hasan, sabatang tubuah tu. Tunggu lu minta PRC ko. Hah? Inyo sadang di Lampung. Oh, di Lampung, sadang di Lampung. Alah, pindah ka Lampung kawan kini. Kawan lah pindah ka Lampung. Lah tinggal Lampung. Sajo bilo? Ah, ndak tahu ado. Memang dari Lampung ya? Iyo, iyo mangecek, ambo lah di Lampung kini, Joy, cek. Oh, jadi minta sabatang tubuah? Iyo. Oh, iyo. Nyo lah di rantau ko kan tambah baratok se iduik ko. Nyo itu lo, Mak, kadang urang tambah di rantau tambah dakek jo kampuang, nak. Mak, sabalum sabatang tubuah tu, Mak, laluan lah dulu Lintau Barotan, Mak. Nah, setelah Lintau Barotan. Langsung sabatang tubuah, Mak. Oke. Eri Musaf. Selamat malam. Elza Elvia, lain nyo nonton mah. Lintau Barotan dah, Jon. Iyo. Jan sampai awak kanai rotan dek PSBB bisuak. Lah. Iyo, kalau kalua kanai rotan. Lain dak modal tu, Datuk? Lain dak? Ado peraturan tu, dak? Dak. Iyo. Bawa plat merah, eh. Iyo. Biar dak kanai rotan. Urang lah lintau pai barotan dek mak, oi, nan ka pulang ari lah sanjo. Oi, tali den sangko mak, oi, kabuaian Tuan gantuangan diri, oi, makironyo. Oi, gantuangan diri mak, akironyo Tuan, linyai tulang den ko mande, oi. Tabaka oto di Sungai Rotan, dek mak, tabaka tantang kapalonyo. Weh, dahulu asa mak arang. ditanyokan Tuan, kini nan kayo, oi, nan paguno. Oi, kini nan kayo, ndeh Mak, nan paguno Tuan, litak tulang den samalam ko. Oi, sarikayo di ateh dulang, oi Mak, makanan anak, oi, palinduangan. Oi, ka nan kayo dah, banyak nan sayang Tuan, nan bansaik tingga lai jo janjian. Oi, nan bansaik tingga, Mak, jo janjian Tuan, antahlah di den ko mande, oi. Asro. Ah, tadi linto barotan. Iyo, linto barotan ni. Tadi tabayang rotan masuak ka surau dah, tapi mak kanai lacuik. Dah, bedonyo ko, jan tangkap PSBB ko. Ko kanai rotan lu ko. Selamat malam untuk Umi Rahmi Hidayah Putri, Irfan Wirian, Yudi Dharma, Yon Hasdian, Akhir Faris. Akhir Faris minta lagu Kota Marendo, Cik Da dari Akhir Faris. Insya Allah, sajuak bana mandanganyo. Yo, Irfan. Jadi, dunsanak, kami masih manampuang dunsanak donasi. Donasi nan takumpua sampai jam saiko, 1.100.050. Mudah-mudahan beko ado nan lewat WA ambo, lewat inbox ambo, nan ndak tahu yo, entah panah manambah yo. Nah, donasi ko akan awak donasikan untuk ahli waris keluarga dari Uda Eri Guru, seorang seniman tradisi awak, nan bapulang tadi magrib. Sebetulnyo niat ambo manggelar iko, mangumpuan donasi ko untuk biaya perawatan beliau, tapi Allah berkehendak lain, beliau berpulang tadi sudah magrib. Beliau adalah seorang seniman tradisi yang menetap di Jawa. Beliau pandai mambuek saluang, mambuek bansi, mambuek sarunai, dan beliau berkesenian, hidup berkesenian dan menghidupi kesenian itu sendiri. Dan iko bantuak tarimo kasih kami ka beliau, telah menghidupkan seni tradisi di tanah rantau. Itulah persembahan kami, seniman-seniman tradisi di Ranah Minang, kapado dunsanak ambo, uda ambo, apak ambo, Uda Eri Guru. Salamaik jalan, Da Eri. Mudah-mudahan amal ibadah Da Eri ditarimo di sisi Allah, keluarga diberi ketabahan. Dan apa yang dikarajoan samo si Edik jadi inspirasi untuk generasi seterusnya. Dan insya Allah seluruh amal ibadah Da Eri ditarimo ya Allah. Dari Kambuik Asro. Kambuik Asro, silakan Asro. Dibaca dulu ya, Dajan. Yang dari Kambuik Asro dibacoan sabanta, Dajan. Ko agak. Madi Subang, terima kasih, Mak, lagunyo. Yo, samo-samo, Madi. Ah, ko. Dari Dairi Mursyah, makasih banyak, Masan, samo-samo, Da. Bundo. Alun lai. Kandaknyo alun lagi lai. Oh, kau nanti. Tapi makasih lah dulu, kau. Bundo Anes, mantap, kampuang Bundo tu diak. Tadi apo retok tu? Lintau rotan. Oh, lintau rotan, yo. Malin Palito, assalamualaikum, salamaik malam, Uda Asro, Batam hadir. Hadir, request Ratok Suayan. Ratok Suayan. Pak Yoswar Darisan, dulu asa urang tanyoan, kini pitih nan paguno, iyo padialah rantau barotan ko, kecek baliau. Yap. Siap. Tu sajo. Tu sajo. Ndak ado donasi nan masuak ka kampia tu dah. Nan tambah satu alun lai. Masih 1.150.000 lah. Dana nan takumpua malam ko, insya Allah akan kami sumbangkan ka, bukan kami sumbangkan, kami sarahkan, donasikan ka keluarga almarhum. Makasih banyak untuk dunsanak nan lah mangirimkan donasi. Silakan bakirim. Ah, kuah? Sabatang tubuah dari kamanakan Lampuang, ya? Ya. Sabatang tubuah, wak pindah ka Rabab kini untuak Eri Mursaf nan di Lampung, kaba-kaba di Lampung, antah malarikan diri, ko antah baa, ndak tahu ambo doh, Mak, ah. Ko dapek rayo ndak bisa pulang dulu, Eri, batahan se di kampuang, di Lampung. Di rantau deh. Lah, sabatang tubuah untuak dunsanak, kito sampai jam 11 sajo. Panek basaluang rabab danggisa, co itu bana samalam kini. Bakato awak, Jan. Dia tu, yo. Ndak tahu kamanakan lah pindah ka Kota Lampuang, kini ndak mancogok lai ka Taman Budaya Eri. Eri Mursaf, Mak. Eri Mursaf. Eri Mursaf. Olah panek pulo yo ngai balagu saluang, jo rabab kito balagu rusuah. O pado kamanakan Eri Mursaf duduak bamanuang, bia tocancang. Ah, jo lagu tu, bui. Ah, khusus untuk Eri Mursaf. Bagurau lah badunsanak, sabuik lagu lah samalam ko, cari lah kapiang lah banyak-banyak, barulah pulang-pulang, o Eri ka Taman Budaya. Kanapo lah guno abuak, abuak rajo di ateh, tak baa bana nan ka mabuak, iyo ari tak babareh. Dalam lagu nan takana, bagurau samalam iko, sajak tibo virus corona, co iko badan kasudahannyo. Eh, sansai. Apolah kano kaniang, kaniang giliran taji, baa bak indak ka paniang lah tiok ari tak bapitih, kinyang salidar di, soso nan lamo di, jo awak ka marosok, marosok. Iya. Badendang baganti-ganti, bagurau samalam iko, di ma awak indak ka bapitih, lah dapek lah bausaho. Lah pindah ka talingo, talingo tumbuah di lereng, maleh awak jo nyanyiannyo, tiok pagi mamintak kepeng. Urang nan sabalah masuak. Itu ndak urusan kami doh, Mak. Dahulu jalan sairiang, kini jalan babari-bari. Mangko mamintak kepeng, kambali lagi di bareh. Kanapo lah guno iduang jo nan ijuang, lubangnyo gadang, lah pindah di ka Lampuang, di sinan hanyo mambukak cabang. Hei, hei. Cabang, Mak? Cabang apa nasi, Mak? Bukak cabang lah. Baganti kito badendang, lah bagurau samalam iko. Manyampang mambukak cabang lah, mamak di Padang di kana juo. Ah, nyo sakarek tu se, Jon, kalau dicancang lah, abih sado beko, Jon. Iyo, sabatang tubuah di, Mak. Karano pamintaan banyak. Iyo. Dunsanak tadi lah ado pulo dapek donasi awak dari dunsanak kito. Sia tadi tu? Oh. Dari mana tu? Dari Subang, dari Subang tadi ado 100 ribu, jadi total donasi awak malam kini 1.250.000. Terima kasih banyak untuak dunsanak ambo nan lah badonasi. Donasi ko akan kito sampaikan kapado Uda almarhum, keluarga besar almarhum Uda Eri Guru, seniman tradisi awak nan badomisili di Jawa. Dan iko bantuak panghargaan kito, tarimo kasih kito kapado beliau, karano beliau lah manghidupkan seni tradisi di daerah rantau, dunsanak. Dunsanak sadonyo, kami maundang dunsanak untuak mangirimkan donasi. Insya Allah, donasi nan takumpua samalam nangko akan kami kirimkan, akan kami transfer ka anak beliau. Beliau maningga tadi, sudah magrib, dunsanak. Awak ucapkan Al-Fatihah untuak beliau, untuak mudah-mudahan amal ibadah beliau di Roini, ciek, Mak. Apa? Roini. Roini apa? Cuma di Subang, nomor lagu Roini. Pak Rizal Munir. Pak Rizal Munir, selamat malam. Pak Rizal Munir, malam kami ko, kami malam donasi yo, untuak seniman. Salah tulis ni, mah. Salah tulis mah di Subang, Cek Masan lo, silakan diketik baliak Roini. Roini, ado lagu Roini. Lagu Roini. Rohani tu namanya adat sudah, Jan. Jadi, acara ko dadakan sebetulnya malam bagurau ko kami selenggarakan selama bulan puaso, selama PSBB ko di malam minggu rencana yo. Malam minggu bisa ndak. Iko donasi ko, iko untuak seniman-seniman tradisi awak. Nah, malam ko kebetulan kami khususkan untuak Uda Eri Guru nan lah berpulang ke rahmatullah tadi sudah magrib. Sebetulnya informasi ko kami peroleh tadi sore jam 3, dan kami bakumpua, kami rencana donasi untuak membantu perawatan beliau karena beliau lah pulang dari rumah sakit, perawatannya hanya 10 hari di rumah sakit. Yang ditanggung BPJS. Ditanggung BPJS, dah. Nah, kemudian ruponyo Tuhan berkehendak lain, beliau berpulang. Berpulang ke rahmatullah tadi sudah magrib, dan kami tetap akan memberikan donasi ko untuk keluarga beliau, meringankan beban yang selama ko mungkin. Sabana kalau sakik ko Asro kini walaupun ditanggung BPJS, ambo lah marasoan kini lah. Dan gadang tu biaya perawatan, Asro. Ya. Apalagi kini dunsanak kito di Jakarta, di daerah Bekasi, susah untuk kalua, untuk malayat pun susah, bakirim doa sajo kito. Salah tulih, Mak, kalau salah tulih mah di Subang, tolong ditulih baru liak. Iya. Iyo, salah tulih, Mak, cek. Roini, bek sinan. Ko cek dah, Jan, dari Mak Katik Majo Indo yang di Batipah tadi. Iya. Mudiak suak, Mak Katik Majo Indo yang pertamo tadi yang di Batipah. Ah, batambuahnyo. Ya, mudiak suak lai Asro, cek. Mudah-mudahan cukuik pakai pulsa Asro tadi lah mangiak-ngiak. Ya, makin jan sabalek, yo, tantang elok tan dagiangnyo imaik, paket lah. Amin. Biar ndak taputih awak. Ya, biar ndak taputih awak. Kampung saya Asro, lagu nari Subang ko kah? Sadang ditunggu. Dari Damadi Subang sadang ditunggu. Ah, sadang ditunggu. Kita kasih lagu Mudiak Suak. Batipuah. Oh, Batipuah. Batipuah dulu, nak. Mudiak Suak. Batipuah judulnyo, Mudiak Suak. Dari Batipuah bakandak Mudiak Suak. Oh, dari Batipuah kandak Mudiak Suak. Ya. Ya, dunsanak, jan lupo donasinyo. Saketek banyak akan kito tarimo, dan mudah-mudahan iko manjadi ibadah untuak kito, manjadi tabuang di akhirat. sajo, kok ndak jadi. Adenai manangguang panyakiknyo. Ai kamu diak suak kok lalu. Iyo, tiok ari gilo batangka. Kato nan indak namuah tasuai. Namuah tasuai nan kanduang. Tilau lah bosan katokan bana. Usah ditulak lah jo parangai. Iyolah, mudiak suak tadi untuak mamak ambo Majo Indo. Yo, Katik Majo Indo. Di Batipuah, yo, Katik Majo Indo. Selamat malam dunsanak nan baru sajo bagabuang. Oh, Madi Subang tadi, Roini tadi ganti pelayaran, Mak. Oh. Untuak Diva Sofi, selamat malam. Untuak mamak ambo nan di Jakarta. Oh, Deye dari Wonosobo, selamat malam. Arif RV, selamat malam. Dunsanak, malam ko sasuai sebetulnyo dengan rencana kito untuak baru sajo bagabuang, kami informasikan baliak, kami manggalang donasi untuak seniman tradisi awak nan lah berpulang ke rahmatullah tadi, sudah magrib, Uda Eri Guru di Bekasi. Beliau adalah pejuang seniman tradisi yang berada di Jawa, artinyo beliau yang mengembangkan seni tradisi Minangkabau, satu-satunyo di Jawa sinan nan bisa mambuek saluang, mambuek bansi, dan beliau pun berkesenian dengan itu, dunsanak. Jadi kami manggalang dana, dan alhamdulillah lah takumpua dana samalam ko sekitar 1.250.000 dari dunsanak-dunsanak kito nan di Facebook nan maikuikan acara ko. Pelayaran, Mak. Jadi, dunsanak Asro dulu, ado kambuik Asro yang ado Asro sampaian? Alun lai, Dajan. Alun lai. Yo, dunsanak, silakan di-share. Kito sampai yang 11 sajo. Kini yang pasti juo, untuak dunsanak, bisuak mulai diberlakukan pertamo kali PSBB di Sumatera Barat. Ikuti sajo aturan yang berlaku, dunsanak. Ndak usah kalua rumah kalau ndak paralu. Kito lanjut ka pelayaran. Masih ado 40 minit lai. Itu, macam-macam. Sampan juo apo dah, Jan? Wak ndak konfirmasi teman. Tapi mano kan? Urang mintak bakawan. Sampan juo lah. Salam kapado nan banyak, sambah kapado cadiak pandai, taruih ka anak mudo-mudo indak basisiak, basibakkan lingkuangan sambah kasadonyo. Oi gajah, oi. Jikok ado pati nan ratak, Mak, oi, atau kabek nan kurang simpai, lah tibo golek di nan data. Elok kito baiyo-iyo, lah elok labuah jo tapian, kampuang halaman dak santoso, Mak oi. Onde oi, iyo malang lai. Iya. Mamak Kati Sutan Batu. Pelayaran ko panjang bana deh. Dendangnyo kan beda tu. Urang ulama cadiak pandai, panyusun adat jo pusako, zaman dicinto budaya baru, alah baru budaya kini, lah banyak paham nan batingkai, lah rusak budaya tradisi, Mamak oi. Onde oi. Iyo gajah ya. Iyolah, palayaran lah sampai pulo kito balayia marato ampai dunsanak ambo nan di rantau. Ndeh, jauah pangana di rantau urang dek nyo, Mak. Balai Madi Subang, basasaba dulu yo. Madi Subang, Indra Susila, selamat malam. Rindi Syah Murad, selamat malam. Mimi Liza Liza, selamat malam. Reno Cuek, malam. Fayang Filiang, selamat malam. Nah, dunsanak, malam ko, sasuai jo judul acara, malam donasi untuak seniman tradisi awak nan lah maningga tadi sudah magrib, Uda Eri Guru di Jawa, Mudiara Ucek Mak, kecek Putra Danau Kembar. Saba dulu yo, dunsanak yo. Nah, samantaro donasi nan lah takumpua sampai jam saiko, kito sampai jam 11 sajo yo, dunsanak. Sekitar 1.250.000, insya Allah akan kita sampaikan ka ahli waris, anak dari almarhum Uda Eri Guru, nan beliau Afdal Koto. Andra, ambo alah kirim 20 dolar, beko ambo kirim WA tando tarimo kasihnyo. Alhamdulillah, tarimo kasih untuak Uda Afdal Koto nan ado di Amerika, Washington DC. Tarimo kasih banyak, Uda, mudah-mudahan berkah untuak keluarga. Ibadah untuak keluarga Uda, berkah untuak Uda Eri Guru jo keluarganyo. Alhamdulillah. Sanang ati ambo, walaupun mungkin ndak banyak nan manonton, tapi donasi awak banyak malam ko, ado sekitar 1.250.000 rupiah dalam bentuk rupiah, dan barusan ditarimo pulo 20 dolar dari Uda Afdal Koto, Washington DC. Mudiara untuak dunsanak sadonyo. Anak urang, oi, sabuan daleh, oi, tuan, oi, tingga kaluar. Oi, Sutan Mudo, dek kanduang, oi, oi, Sutan Mudo. Tingga ka rumah, oi, Sutan Mudo, dek kanduang, oi, oi, Sutan Mudo. Bia abih, oi, bialah tandai, urang rantau, ati lah kanai dek kanduang. Ka baa juo dek kanduang, oi, ka baa juo. Oi, ati lah kanai dek kanduang, ka baa juo dek kanduang, oi, ka baa juo. Onda dapek, oi, musim basiang, oi, tuan, oi, musim manyabik dek kanduang, den nanti juo dek kanduang, oi, den nanti juo. Musim manyabik dek kanduang, den nanti juo dek kanduang, oi, den nanti. Iyap, Mudiara untuak Putra Danau Kembar. Mudah-mudahan tahibur. Yo, dunsanak, yo, Rina Sulastri, selamat malam, dunsanak. 20 dolar tu bara rupiah, Sro? Kali 15.000 sekian lah, 300 ribuan lah. 300 ribuan, alhamdulillah. Berarti lah takumpua dana awak sekitar 1.550.000, yo. Ya. Dan aku akan wak donasikan bentuk duka cita awak, bentuk perhatian awak ka dunsanak kito di yang Uda Eri Guru, seniman tradisi Minangkabau di Bekasi. Tadi sudah magrib maningga beliau. Kemudian, salam ambo dulu untuak Rudi Desbrian di Solok. Yantori Dian, selamat malam, saudara dunsanak. Kito hanyo sampai jam 11 malam, dunsanak. Sabatuanyo ndak ado rencana, tapi tadi ambo dapek kaba jam 3, kalau Uda Eri Guru sadang dalam perawatan, karano sakik beliau pendarahan di otak besar belakang, otak belakang, yo. Ya. Dan membuat beliau susah untuk berkomunikasi, ndak bisa mamanga, dunsanak. Tapi malang ka tumbuah, dunsanak. Tadi lah berpulang ke rahmatullah beliau, sudah magrib tadi, dan malam ko kami buek donasi sebagai bentuk kecintaan awak kepada seniman tradisi Minangkabau, terutama nan di rantau. Lah takumpua malam ko dengan rupiah 1.250.000, ditambah 20 dolar. 20 dolar dari Uda Afdal Koto, Washington DC. Terima kasih banyak. Nan untuak dunsanak nan ka manyumbang, silakan kirimkan donasinyo ka rekening ambo. Ambo share baliak. Yo. Di bawah komen. Tapi sampaian juo dah, Jan, yang manyumbang donasi. Yo. Oh, untuk mangirim bukti transfer. Jadi, wak mudah juo untuk merekap. Yang jaleh, iko dana sesegera mungkin akan kito transfer ka anak almarhum, yo, ahli waris beliau, nak. Atau yang dunsanak kito yang bisa mantang ka sinan. Jadi, silakan. Dan terima kasih banyak untuk Uda Iwan Altajaru. Seniman awak yang di sinan. Yo, yang lah menginformasikan ke kami bahwaso seniman tradisi awak Uda Eri Guru lah berpulang ke rahmatullah. Yo, Asro, silakan, Asro. Kalau di siko masih apo dah, Jan? Dunsanak kito yang merespon. Yo. Saluang jo rabab kito dari masih Pak Yoswar dari San masih maikuikan ko mah. Yo. Sabana full Ratok malam ko lapeh candu apo lai palayaran. Sabana padiah kecek beliau. Yo. Pak Nizam Sikumbang yang menginformasikan alamaik tadi. Yo. Yo, Pak. Pakai apa? Oh, say hello. Yo. Itu sabar dah, Jan. Feris Rodoy, request alek saminggu, Cek Masan. Iko urang baralek mantak ko mah. Malam minggu lah ya, tunggu ya. Oh, malam minggu, ya, lagu ka mah. Ya, kok taragak baralek, jan lapen jo lagu dia. Payuang ka nan gadih tu dulu. Lah siap barumah tanggo jo diak. Baru diak Bang Ican alek saminggu. Saminggu lo minta alek diak, eh. Mungkin disampaian jo, Jan, dari apo, tujuan gurau corona pun untuk tetap awak mendukung kondisi kini. Jadi, bisuak merupakan hari pertamo pemberlakuan PSBB di Sumatera Barat. Dan ikuti saja anjuran pemerintah, karena PSBB salah satu cara untuk memutus mata rantai penularan COVID-19. Jadi, dunsanak, kok ndak ado paralu bana, ndak usah kalua rumah. Kok kalua bana rumah, tapaso, pakailah masker sadonyo, dunsanak, yo. Mohon maaf, dunsanak, malam ko ambo sebetulnyo bawa masker, kebetulan karano ndak lancar ambo mangecek, jadinyo minta maaf ambo sabesar-besarnyo ka dunsanak, ndak bisa ambo pakai masker malam ko doh. Kami malam ko bakumpua, dan niaik ati sabananyo tadi tu sore jam 3, ka ambiak donasi ko untuak biaya perawatan dari almarhum Uda Eri Guru. Tapi malang ka tumbuah, dunsanak. Beliau lah dulu. Beliau lah dulu tadi magrib, dan kami tetap melanjutkan donasi ko, karano iko niaik elok. Mudah-mudahan donasi dari dunsanak bisa menjadi tabungan akhirat bagi kito, menjadi ibadah bagi kito semua. Dan kami sendiri pun hanya iko nan bisa kami mampu memberikan. Ya. Jadi, dunsanak, sekali lai mohon maaf ambo apabilo Mak San mamotah ilang fokus ambo tadi, dunsanak. Taruihlah. Lah, dunsanak. Jadi, Mak permisi enta dulu, ya. Kama Mak San ta? Ya, buliah aja bacarito lah, nak, Mak. Salam aja, Mamak. Untuk sadonyo. Kama Mak kini ko? Ndak ado doh. Baliak lah kan? Buliah. Alun-alun baliak lah. Jadi, dunsanak, kalau bakirim lagu, silakan dunsanak, awak sampai jam 11 malam sajo, dunsanak. Tingga bara minik lai, Wak Asro? Setengah jam lai. Oh iyo, dunsanak, ambo sepakati sajo, dunsanak, kalau dunsanak nan di rumah pun, nan di rantau lai setuju, donasi ko akan awak transfer bisuak, dunsanak, sebab ambo berharap masih ado nan mangirimkan donasi sama malam hari sampai bisuak pagi, dunsanak. Silakan sajo ka nomor rekening ambo, insya Allah ambo akan melaporkan. Ambo akan melaporkan ka apo, dunsanak, ka dunsanak sadonyo donasi nan lah masuak. Ria Dakhri Rizal di Batam, selamat malam, Diak. Adiak kanduang denai nan di Batam ko mah. Silakan untuak dunsanak nan badonasi, ikolah bentuk sumbangsih awak, kecintaan awak kepada seniman tradisi. Kebetulan Uda Eri Guru adalah seorang seniman tradisi yang berjuang di tanah Jawa, dunsanak, dan mengembangkan kesenian tradisi di sinan. Baliau mambuek saluang. Kok ndak awak, sia lai yang akan memperjuangkan seniman-seniman tradisi? Mohon maaf ambo kapado dunsanak-dunsanak ambo, uda-uda ambo, sado nan di rantau, nan di Padang, nan di kampuang. Kok salah caro kami, tapi ikolah mampunyo kami baru, dunsanak, di malam bagurau ko. Berawal sabananyo dari keisengan sajo iko, karena kami berpikir untuk memberikan sumbangsih kepada seniman tradisi awak. Dan kebetulan bukan kami manfaatkan kondisi, indak, dunsanak. Bukan kami nio mancari namo, indak, dunsanak, tapi samato-mato iko bentuk kepedulian kami terhadap seniman-seniman tradisi nan di kampuang maupun nan di rantau. Jomatar, selamat malam, Jomatar. Dan malam ko sebetulnyo malam baibo bana di kami mah. Nan kapatang pun tadi malam lah bapulang ka rahmatullah pulo mandeh kami, guru kami yang tercinta, Ibu Nurbaini, guru SMK 7 Padang, dan disemayamkan tadi, dikuburkan di Padang Panjang, kampuang halaman beliau. Dan magarik tadi dapek kaba pulo, berita duka awak, telah berpulang ka rahmatullah seniman tradisi Minangkabau nan berado di Jawa, tepatnya di Bekasi, Uda Eri Guru. Semacam kami menganggap beliau adalah pejuang kesenian tradisi di tanah Jawa, pejuang kesenian tradisi Minangkabau di tanah Jawa, karena beliau bisa mambuek saluang, bisa mambuek bansi, dan beliau pun bermain sebagai pemusik tradisional. Dan mudah-mudahanlah dunsanak iko menjadi ibadah untuk awak sadonyo. Dan ambo pun berharap, mari kito samo-samo mendoakan supaya almarhum diterima di sisi Allah Subhanahu wa Taala, termasuk Ibu Bai, almarhumah. Kalau yang namonyo guru, dunsanak, selagi masih mengalir jo ilmu yang diberikan kepada mereka, insya Allah amal ibadah beliau pun akan mengalir seterusnya. Mudah-mudahan ambo ndak salah mangecek sarupo iko, sebab kok agamo iyo ndak kuek-kuek bana, batua, Asro? Suai. Awak bisa berbuat sajo. Mak San. Ini yang kita bisa bikin. Ini yang kita bisa bikin. Jadi, sabananyo dunsanak, awak, acara ko rencananyo satiok malam minggu lai, karena masuk puaso. Kita akan pagilirkan seniman-seniman tradisi untuk bermain di siko, supaya terbantu, karena seniman tradisi termasuk orang yang sangat terdampak dari persoalan COVID-19 ko, dunsanak. Jadi malam ko khusus kami persembahkan untuk almarhum pelaku kesenian tradisi, pejuang kesenian tradisi Minangkabau di tanah Jawa, Uda Eri Guru yang telah berpulang ke rahmatullah. Al-Fatihah untuk beliau. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dunsanak sadonyo, kita masih lanjut sampai yang 11. Mak San, tolong lah, awak saketek sajo, Mak San. Alah jam bara ari, Asro? Ambiak angok. 10.30 lewat 5. Sabanta lai, dunsanak, mohon maaf, kami mungkin ndak bisa full bana, dunsanak, karena memang kondisi ndak memungkinkan doh, nak Mak San. Tapi kami, kalau untuk bulan puaso, awak sadang manyusun baa untuk beko. Jadi, dunsanak, ambo akan transfer dana ko ka ahli waris almarhum Uda Eri Guru. Insya Allah bisuak. Karena ambo masih berharap kalau ado dunsanak nan mantransfer, akan ambo sampai bisuak pagi akan ambo tarimo dan ambo akan laporkan ka media sosial sadonyo. Karena awak sambia merekap. Iya, pembukuan. Pembukuan, ya. Mak di Subang, marantau ka Banduang lai ado, Mak, ceh. Ado, saba dih. Deswita Warti, Padang Panjang, selamat malam. Deswita Warti, kawan ambo samo SMKI dulu. Jan tanyo, Cek. Apo? Kalau marantau ka Banduang tu jaleh marantau, nak. Kalau marantau ka kampuang, baa ceh jaleh tu. Ndak ado marantau ka kampuang, dak, Asro. Ya, itu. Tete ale dia. Nantilah, karano tu mamakan durasi panjang, jadi, Sabar dulu. Nanti kita kabarkan marantau ka Bandung. Malam minggu saja. Malam minggu saja. Ini lagu bebas saja, kalau ndak ada nama. Dibaca siko, Ustaz Dajan. Silakan, Asro. Yang dari Kambuik Asro, dari Nizam Sikumbang. Halo. Kato beliau, Mamak tibo di Asro nak, kalau panggil Pak, salah aku. Pueh walau sadang sadiah. Beliau yang mangaban tadi alamat, kan. Mungkin beliau kenal dengan almarhum. Iya. Kemudian dari Mak Kari Sikumbang. Mak Kari jaleh. Lek Mak Kari tu banyak. Sikumbang, Piliang, Caniago. Beliau manyapo jo salam yo, Mak. Tadi yo, Mak, cukup lamo jo manonton dari awal tadi. Ya, selamat malam. Alhamdulillah. Mungkin itu sajo baru dah, Jan. Ayo diingatkan baliak untuk dunsanak nan ado taniaik untuk badonasi untuk keluarga almarhum. Kito tunggu. Mungkin itu dah, Jan. Iyo, nan jaleh donasi yang takumpua akan kita serahkan sepanuhnyo ka ahli waris almarhum, ya. Bara takumpua tadi dah, Jan? Dana kini yang takumpua samantaro donasi, Mak. Takumpua ado 1.250.000 dalam bentuk rupiah dan ado dalam bentuk dolar sekitar 20 dolar. Alhamdulillah, dari Uda Afdal Koto dan beliau mangecek lah 25 tahun beliau ndak basuo jo Uda Eri Guru ko, yo. Ternyata pernah basuo, ya. Pernah. Yo, kawan-kawan baliau jo ko mah. Ya. Samo, Uda Afdal Koto ko yo seniman, seniman tradisi awak nan ado di Amerika, di Washington DC. Dan untuk dunsanak, silakan kirimkan donasinyo. Beko ambo rekap, ambo laporkan di grup Bagurau Corona di Facebook, ka grup-grup WA, sebagai bentuk pertanggungjawaban kami ka dunsanak sadonyo. Dan dana ko akan sepenuhnya kami sumbangkan kepada keluarga almarhum. Halo, Mak, mana tu? Alun ado, dah, Jan, masih ado bisa, Mak, kok ado, Jan, kan. Ayo, antak korek. Santai lah, lah ujung-ujung apo. Ndak korek. Dulu lah bis kotak, Saudara John. Dulu lah bis kotak, Saudara John. Lagu favorit. Favorit para pemirsa. Ya, baru ngecek ya. Pas mah. Yo, dunsanak, Bujang Barando barusan, seperti Bujang Barando ko selalu ado satiok di acara Gurau Corona. Gurau Corona ko yo, dunsanak. Nah, dunsanak, kambali ambo sapo dunsanak ambo, tarimo kasih banyak Rianda Putra lah hadir malam ko. Kito hanyo sampai nan sabaleh, dunsanak. Mohon maaf, wakatu wak sangat terbatas bana, dunsanak, dari jam 8, jam 8 lewat wak tadi yo, ya, talambek wak saketek yo. Jadi dunsanak, Malam ko adalah malam donasi untuk almarhum Uda Eri Guru, seorang seniman tradisi Minangkabau yang berpulang ke rahmatullah tadi sudah maghrib di Bekasi, tepatnyo daerah Jawa. Beliau adalah seniman tradisi yang perjuangkan kesenian tradisi di tanah Jawa. Beliau bisa memainkan alat musik tradisi, masih bermain alat musik tradisi dan membuat satu-satunyo seniman yang bisa membuat saluang bansi di Jawa sinan. Jadi dunsanak, malam ko lah takumpua donasi sebesar 1.250.000, dan dalam bentuk dolar dari Amerika, dunsanak awak tadi mengirimkan sekitar 20 dolar. Beko ambo akan laporkan ka dunsanak sadonyo bara dana ko dan akan kami sampaikan ka dunsanak lewat media sosial. Dan insya Allah bisuak akan kami transfer ka ahli waris anak almarhum. Dana iko sebagai bentuk cinta kasih awak ka seniman tradisi awak. Jadi dunsanak sadonyo, terima kasih banyak atas atensinyo malam nangko. Awalnyo tadi jam 3 baniaik, ko untuk informasi, ndak baa ambo ulang-ulang doh. Baniaik untuk mangumpuan dana untuk membantu perawatan beliau, karena saat itu beliau masih dalam sakit, kondisi sakit. Beliau dirawat 10 hari di rumah sakit, lah dipulangkan. Beliau menderita pendarahan di otak. Jadi, di atas stroke lah kondisinyo lai gitu lah. Penyumbatan lah. Gitu. Kemudian, sudah maghrib kami dapat kabar kalau beliau lah berpulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan Uda Eri Guru diterima di sisinyo, di sisi Allah, semua ibadahnyo dan keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan. Diberi ketabahan menghadapi musibah nangko. Semoga itulah cek lai Dajon. Iya. Ado generasi penerus beliau yang memang mudah-mudahan, mudah-mudahan ya, peduli. Dan juo, yo, awak lah mulai langka mah yang mambuek saluang apo ke kini. Ya. Sukses selalu, Bang. Iyo, Rianda Putra, terima kasih banyak. Mungkin apo cek Dajon bisa dibacoan tadi info dari Pak Iwan Altajaru. Iya. Oh, tadi sabalum beliau berpulang kan, awak memang mancari informasi dan informasi dari Pak Iwan Altajaru banyak dapek tadi, termasuk beliau sakik. Di siko dijalehan dek Pak Iwan Altajaru, beliau adalah salah satu di antara kami yang selalu membuat alat musik, terutama saluang, bansi, dan sarunai. Oh, iya, iya, iya. Sudah banyak alat buatan hasil karya beliau dipakai oleh seniman kita, baik di Jakarta maupun di Sumatera Barat. Dia seorang yang piawai dalam memainkan hampir seluruh instrumen Minangkabau. Iya. Seluruh instrumen Minangkabau, Dajon, bara banyak alat musik Minang awak, Bang. Iya, iya. Itu mungkin saketek tambahan. Ya, selamat malam, Tak Doni Magek Piliang. Ambo suko jo status-status beliau di Facebook. Ambo fans samo beliau ko mah. Ha. Jarang-jarang Joni Andra bisa fans samo urang, nah. Seorang Joni Andra. Gitulah. Ya, dunsanak, itulah. Ado cek tadi, Dajon. Apo? Tapi lah diputar tadi sih di awal. Disampaian juo nak, Mak Nizam Sikumbang bakandak suayan mayik ka turun tu partamo bana tadi, Mak. Jadi, dunsanak, sebagai informasi, memang iko dijadikan wadah untuak membantu dunsanak-dunsanak seniman-seniman tradisi kito nan ado di kampuang maupun nan di rantau. Walaupun iko dalam bentuk acara ketek-ketek, tapi insya Allah mudah-mudahan berguna bagi seniman tradisi awak, dunsanak. Malam ko, awak lah kehilangan seorang seniman tradisi Minangkabau di tanah Jawa, Uda Eri Guru yang meninggal tadi sudah maghrib, tepatnyo jam 6 lewat 10. Lewat 10, di tempat di Bekasi. Dan dana yang takumpul malam ko sabanyak 1.250.000, ditambah 20 dolar tadi dari Uda Afdal Koto dari Washington DC, Amerika. Iko akan kito sarahkan kepada ahli waris. Mudah-mudahan iko bisa meringankan sedikit banyak beban dari keluarga Uda Eri Guru. Eri Guru merupakan seniman tradisi yang berdomisili di Bekasi. Irmon Krismon, selamat malam Irmon Krismon. Kapan-kapan kami undang Irmon Krismon di siko basaluang ah. Bagabuang di kami di siko. Apa ya, ado jatah tu, ya? Ado jatah tu mah. Jadi, dunsanak, memang acara ko dari kito untuk kito, dunsanak, seniman tradisi berbuat. Alah, Mak San. Iya, mancalin sih. Ah, cigot lah, Mak San. Alah. Lah, dunsanak, ari lah jam bara. Ado komentar Cek Dajon, mungkin sampai untuak Cek Dendang lai ko. Iya. Oh, lupo dulu lo paket wak abih pado Dajon. Apo tu? Oh, galak, Da Doni Magek Piliang galak tu, Mak Nizam Sikumbang, tarimo kasih, cek baliau. Halo, selamat malam Ibu Yuli Seksurini, dosen ambo di IKIP Jogja. Kalau kini UNY lah hadir pulo nonton, walaupun orang Jowo tapi senang dengan orang Padang ya, Bu, ya. Majid Gindo, selamat malam. Mohon maaf, dunsanak sadonyo, kuhadirkan denah panutuik awak. Apo denah panutuik awak, Mak San? Bacarai dulu. Bacarai dulu. Bacarai dulu samantaro, dunsanak. Insya Allah, awak basuo baliak. Basuo baliak hari Sabtu, yo. Lah, Mak San, oyak lah, Stek, ah. Bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Kasiah, bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Kami bilang sado nan dapek. Urang nan pandai. Bacarai sayang, siang jo malam. Iya. Dapek bana detek dah. Iyolah, dunsanak, bacarai malam ko samantaro awak dulu, basuo awak hari Sabtu malam, dunsanak, tetap di Malam Bagurau Corona, di mana acara ko sabananyo kito selenggarakan untuk memberikan penghargaan kepada seniman-seniman tradisi awak yang juga membantu meringankan beban mereka karena mereka orang yang terdampak langsung dengan persoalan COVID-19. Sebetulnya sado awak mungkin terdampak, dunsanak. Dan Andra, ambo masih punyo saluang nan dibuek dari paralon, pasanan khusus untuk ambo di Amerika oleh Eri Guru. Ambo sangajo mintak dibuekan dari paralon sabagai cadangan, kalau saluang dari buluah iko dek perubahan cuaca ekstrim acok pacah, Andra. Alhamdulillah, Uda Afdal Koto punyo kenangan dari beliau, mudah-mudahan bermanfaat. Dan mudah-mudahan, marindiang ambo, dunsanak. Satiok Uda mambuih urang tahibur, pahalo untuak baliau. Jadi, dunsanak sadonyo, tarimo kasih banyak atas atensinyo, dan ko akan ambo transfer bisuak, dan ambo masih manunggu partisipasi dunsanak ka mangirim ka rekening ambo. Iko akan ambo sarahkan kapado anak almarhum. Kami dari tim Bagurau, mohon maaf kalau ado salah ucap, salah kato, dunsanak. Basuo awak di hari Sabtu baliak. Kapado Uda Eri Guru, tarimo kasih banyak dedikasinyo terhadap kesenian di Minangkabau. Mudah-mudahan kesenian tradisi Minangkabau indak ilang dari generasi muda awak. Ilmon Krismon mantap, lanjutlah, ditunggu Ilmon Krismon partisipasinyo. Ilmon Krismon adalah guru di SMK 7 yang kini masih eksis dalam kesenian tradisi. Terima kasih banyak, Ilmon Krismon. Ya. Dari Da Doni Magek Piliang, turut berduka, semoga almarhum mendapat tempat yang layak. Terima kasih, Da Doni Magek Piliang. Alah, itu saja dulu. Nah, dunsanak, makasih banyak. Dak disampaian. Donasi yang takumpul malam ko baru sekitar 1.250.000 dalam bentuk rupiah dan 20 dolar dari Uda Afdal Koto dari Amerika. Dalam bentuk dolar. Dalam bentuk dolar. Iko akan kito sumbangkan dan ambo masih manunggu beko ambo agiah laporan ka dunsanak barang takumpul dan insyaallah iko manjadi amal ibadah untuk dunsanak sadonyo. Terima kasih banyak. Kami mohon maaf, ambo, Joni Andra, adiak ambo, ado Asrul Sikumbang, ado Unilis, tukang denah awak malam ko, ado Maksan. Mudah-mudahan bisa basuok baliak dunsanak di malam minggu dunsanak. Terima kasih banyak donasinyo. Mudah-mudahan jadi amal ibadah untuk kita sabudinyo. Dajan sosialisasi COVID, Ustaz. Dunsanak, bisuak merupakan hari pertama penerapan PSBB di Sumatera Barat. Kami mohon, aturan-aturan lah jaleh sebetulnya, lah banyak disebar di media sosial. Dan ikuti sajo aturan dari pemerintah, dunsanak, jan lupo pakai masker. Kok ka pai, kalau ndak paralu bana jan kalua rumah, dunsanak. Dan yang jaleh, sering-sering cuci tangan. Mudah-mudahan awak terhindar dari musibah ko. Juo gotong royong kito mananggulangi dampak. Yo, bahu-mambahu awak. Alah, Asro. Oke. Alah, Masan. Alah, Nilis, makasih banyak ya, dunsanak yo. Terima kasih donasinyo sadonyo, terima kasih. Urang ka puaso, cek lai. Ayo, urang ka puaso, mohon maaf lahir batin, dunsanak, kok ado salah kato, kami dari tim. Ado ambo, Joni Andra, ado Asro, ado ambo, ado Nilis, ado Masan. Mohon maaf lahir batin yo, dunsanak. Mudah-mudahan puaso awak lancar-lancar sajo di tengah musibah nangko dan amal ibadah kito diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.